الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, дун вукӀана дун кватӀулев ватилилан, амма диаса кватӀараб букӀунаан гӀадамал. Диналъул вацал, Абу Гьурайра радияллагьу гӀангьу, гӀалайгьиссалам, аварагасул асхӀаб, аварагасдасан бищун цӀикӀкӀун хӀадис бицаразул цояв, гьас базаралдаги чӀун гӀадамалда абулеб буго: «Я гӀадамалила, ле, я халкъила, нужее хьул лъиларищила гӀалайгьиссалам аварагасул ирс бикьулеб бугила гьудул мажгидалда жаниб, нужее хьул бокьун гьечӀебищила?» Бикьулеб толеб жо хирияв чи ругелъул гӀадамал рекерун вуха мажгидалде. Абу Гьурайра ва къватӀна чӀун вуго базаралда, гъол тӀаруссун рачӀинегӀан. РачӀун вуго гӀемер мехбалиде тӀаруссун. Ва дуба бикьулеб жо щибго батичӀинха жудайин аму. Дуба жаниб щибха дунда батараб, мажгидалда жаниб щванищун щвана, щибха дуба батараб? Цоял хӀалал-хӀалалалъун бицунел, гӀодоб цӀараб гор мажлис бугоан, гьаб хӀалал буго, гьаб хӀарам буго бицунеб. Цоял зикруялъул мажлис бугоан, цоял Къуръан цӀалулеб мажлис бугоан, гьеб букӀана гьенинан. Амма гьелеха гӀалайгьиссалам аварагас нахъе тараб ирс. Аварагас боцӀи, диргьамал, магӀишатал, минаби къайи гӀалайгьиссалам аварагас течӀо. ГӀалайгьиссалам аварагас нахъе тараб ирс буго гьеб. Диналъул вацал, нилъее гӀалайгьиссалам аварагасул ирс бикьулеб мехалъ, гӀалайгьиссалам ирс, аварагасул ирсалде, диналъул вацал, дуниялалъул боцӀи мирматайни, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, цо кӀиго ракьа бикьулеб букӀараананила жамагӀаталъул какде нуж гӀемер хекко рачӀине рукӀанилан. Гьелъухъ, диналъул вацал, бикьулеб жо букӀарани гьаниб, цойги батӀияб, жамагӀат запун чӀун, бугӀун чӀун букӀин букӀана гьаниб. Чиясе бакӀ щвезе бугинчӀо гьаниб жаниб. Гьеле нилъ, гьеле нилъер иман. Диналъул вацал, Сувайба, радияллагьу гӀангьа, жинда Аллагь разилъаяй, гӀалайгьиссалам авараг гьавураб мехалъ Абу Лагьаб вукӀана гӀалайгьиссалам аварагасул имгӀал. ГӀалайгьиссалам аварагасул авараг гьавураб мехалъ, дуниялалде вачӀараб мехалъ, ячӀун йиго Сувайбат Абу Лагьабихъе, рохел бицун, дур вацасул васасе, дур вацасе вас гьавун вугилан рохел бицин. Гъос гъой жиндерго гъараваш Сувайба тархъун тола. Лагълъиялдасан тархъун тола гъой. Гъой тархъун хадув гӀалайгьиссалам аварагасе авараглъиги кьураб мехалъ, гӀалайгьиссалам аварагас хъанчал рехун тезеги ахӀараб мехалъ, кутакалдаса данде вахъарав бищун кӀудияб зарал гьабуразул цояв вукӀана Абу Лагьаб. ГӀалайгьиссалам авараг гьерсихъан вугинав, гӀалайгьиссалам аварагасул кӀалтӀе заз барал, хъизанги гьевги цадахълъун бищун кӀудияб зарал гьабуразул цояв вукӀана гьев. ГӀалайгьиссалам авараг гъов хвараб мехалъ, макьилъ вихьулев вуго гъов. Щибила абулев ГӀаббасида макьилъ вихьараб мехалъ, щибила дур къо-мех кинда, валагьила, нужедаса ватӀалъараса нахъе цониги лъикӀаб къо жиндие гьечӀила. ЖужахӀалда жаниб жиндие гӀазабги бугила гьабулеб кутакалдасан. Киниги гӀалайгьиссалам авараг гьавураб къоялъ, авараг дуниялалда вачӀиналдалъун вохиялъ, жинца гъов гъараваш Сувайба тархъун йикӀаралъув. Гьеб къоялъ жиндир гьаб кӀиябго килщида жанисан лъинги баккизе гьабун, гьагъаб именно гӀалайгьиссалам авараг гьавураб къоха явмал иснайн, гьагъаб къоялъ жиндие гӀазаб Аллагьас бигьа гьабулел. Аллагь, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам авараг гьавиялдалъун вохараб мажлис буго нилъер гьаб. Аллагьасе шукру гьабун, Аллагь аварагасул умматлъун ратиялдалъун, аварагасул диналда, исламалда ратиялъул шукруялъул мажлис буго, диналъул вацал. Вохиялдалъун кафурчи, Аллагьу ТагӀалаяс гьев чиясе аварагасда дандчӀван вукӀарав, данде чӀарав, бищун зарал цӀикӀкӀаразул цояв, кигӀан жужахӀалда жанив кканиги, хӀатта кафурчиясин гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀат щван. Гьанже Ибну Насируддину Димашкъияс ахӀулеб буго: «إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه يوم الاثنين يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي ظل عمره مسرورا بأحمد ومات موحدا». إذا كان هذا كافرا جاء ذمه, гьав кафурчи вугелъидал, تبت يدا أبي لهب وتب, жужахӀалда жанибе жиндие кӀал букӀине бугила абун, кӀудияб жужахӀалъул кӀал букӀине бугила абун, Къуръаналъул аят рещтӀарав гьав кафурчи Абу Лагьаб вуголъидал, гӀалайгьиссалам авараг гьавураб къоялда дандеккун гъой гъараваш тархъиялъ, авараг гьавиялдалъун, вохиялдалъун гъараваш тархъиялъ гӀазаб бигьа гьабулилан хӀадис бачӀараб. فما ظن, дуда щиб ракӀалде кколеб, بالعبد الذي ظل عمره مسرورا بأحمد ومات موحدا, гьединав лагъасе Аллагьас щиб гьабила дуда ракӀалде кколеб? ГӀалайгьиссалам авараг дуниялалде вачӀиналдалъун вохун жиндир гӀумруги арав, Аллагь цо авулаго живги хварав чиясул щибдай Аллагьас гьев чиясе гьабилан дуда ракӀалде кколеб? Хьул буго, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀатги нилъее щвелин, аварагасул баракатги нилъее щвелин, аварагасул нилъер гьаб мажлисги азар-азар квешаб бакӀалда чурулеб мажлисун нилъер гьабги гьабилила абун. Диналъул вацал, нилъеде тӀаде рачӀун руго, илагӀан чи руго жакъа рачӀун, нилъги кӀодо гьарун. Нилъеца рагӀи кьела къелеб Рогъелда росдал имам Авив ХӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал. Гьаб мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьун, гьевги кӀодо гьавун, гьев гьавураб моцӀ букӀин хӀисабалдаги босун, гьелдаса рохун данделъарал нилъее гьаб мажлис аварагасул шафагӀат щвей сабаблъун батаги. Хадуб Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Мун гьеб дур къавмалда гъорлъ вугегӀан заманалъ, МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас гьеб дур къавмалъе гӀазаб кьеларо, тӀаде балагьал риччаларо. ХӀакъикъаталда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир къавмалда гъорлъ вугегӀан заманалъ кигӀан жинде зарал гьабулел ругониги дол къурайшиял, аварагасул хӀурматалъе гӀололъун тӀаде балагьал риччачӀо, гӀазабал риччачӀо тӀаде. Гьанже авараг накъулъараб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоб Къуръаналъул гъобго аят, жеги Къуръаналда бугелъул, нилъецаги цӀалулеб бугелъул гъоб, гъолъул магӀна щибилан абунани, гъолъул магӀна бугила Аллагьас цинги гьеб дур къавмалъе гӀазаб кьеларо, МухӀаммад, мун гьезда гъорлъ вугегӀан заманалъ, ай дур суннат, дур дин гьез цӀунун бугегӀан заманалъ, кьеларо гьезие гӀазаб. Гьедин гьабулеб буго жакъа гӀалимзабаз гъолъул тафсир, авараг накъулъун хадусала. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьолеб буго божи, гарантия кьолеб буго нилъее. Нилъеца аварагасул нух, суннат, дин цӀунун бугегӀан заманалъ нилъ тӀаде балагь тӀамун, гӀазабал тӀамун, Аллагьас нилъ гьалаг гьарунгутӀиялда. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьасул дин гӀалимзабаз хъвалеб буго. Гьеб ахирзаманалда тӀеренлъизе байбихьизе буго, дин чӀунтизе байбихьизе буго цин суннаталдасан, суннат теялдалъун гӀадамаз. Гьеб суннатаб жо бугин абураб пикруялъ, абураб къагӀидаялъ, фаризаяб жо гурин абун, цо тасамухӀлъи гьабун суннаталда аскӀо, гьелдасан байбихьизе буго дин чӀунтизе, дин тӀеренлъизе. Элъ дие жакъа цо дагьабго хабар бицине бокьун буго гьеб суннаталда сверухъ. Цин тӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе къваригӀун буго, диналъул вацал, авараг жибдалъун нилъехъе бачӀарабщинаб жо, фаризаяб бата, суннатаб бата, дуниял ахираталда кӀиябго рукъалъул маслихӀатаб. Цинги дуниялалъул рокъобги нилъее жиб гьабунани черхалъеги пайда, черхалъеги сахлъи жаниб бугеб, гьеб жо буго нилъехъе щун бугеб дин. ТӀаде жубазе, тӀаса бахизе жо гьечӀеб хӀалалъ. Аллагьас Къуръанда абулеб бугелъул, ахирисеб рещтӀараб, ХӀажатул ВадагӀалда ахирисеб хӀажалда бугеб мехалъ рещтӀараб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم, рещтӀана доба. Дица жакъа нужее дин камил гьабуна. ТӀаде рещтӀизе жоги гьечӀо хӀукму шаргӀалъул, тӀаса бахизе жоги гьечӀо. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «تركتم على مثل البيضاء». Дица нуж тун руго бищун битӀараб, бищун цинги гьединаб камилаб нухда, «ليلها كنهارها», жиндир къаси мех къад гӀадинаб. «لا يزيغ عنها إلا هالك». Гьеб нухдасан кьуриларо, гьеб нухдасан вуссиларо жинде гьалаглъизе, мекъса ккезе къотӀи къадар батарав чи гурого. Гьединго дов Салманул Фариси, радияллагьу гӀангьу, досухъ вачӀун цо чияс гьикъулеб буго, абулеб буго гъосда: «قد علمكم نبيكم كل شيء حتى الخراءة». Нужер аварагас нужеда малъун бугила кинабниги жо, хӀатта тӀагьарат гьабулеб къагӀидагицин. Салман Фарисис абулеб буго: «أجل, уйла, битӀараб бугила», тӀадеги жубалеб буго гьас, аварагас нижеда малъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀудияб букӀа, гьитӀинаб букӀа хӀажат тӀубалеб заманалъ къибладе руссичӀого тезе, кваранаб квералъ тӀагьарат гьабичӀого тезе, лъабго чӀинхалдасан дагьалъ гьабичӀого тезе, аварагас нижеда малъана ракьаялъ, ракалъ, цинги тӀагьарат гьабизе бегьунгутӀи. Ай, гъолъул магӀнаха, гьагъаб бищун гӀодобегӀанаб, бищун хӀакъираблъун бугеб жо, гьебгицин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъун гурого гьаб дунияласан инчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг. Гьединго дов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол китабиязул, насрани ратаниги, жугьутӀ ратаниги, дозул тӀанчал, дозул тӀахьалги росун, тӀехьги босун вачӀараб мехалъ, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ццин бахулеб буго кутакалда. Гьаб халатаб хабар буго, алъул ахир хӀасил гьабун, аварагас гъосда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لو أن موسى عليه السلام كان حيا ما وسعه إلا أن يتبعني». Муса авараг, гӀалайгьиссалам, чӀаго вукӀарав анани, эс цоги жо гьабизе букӀинчӀо дида нахъвилълъин гуреб. Муса чӀаго, гьев авараг чӀаго вукӀаравани, гьевгицин дида нахъвилълъизе вукӀана. Ай, гъолдалъун ГӀумар асхӀабасда бичӀчӀизабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужее хӀажат гьечӀеблъи, цоги-цоги диназул тӀахьалги, цоги-цоги диназул гӀелму лъайги, дица нужеда кинабго жо малъун букӀин, бицун букӀин, гьаб жо бичӀчӀизабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «عليكم بسنتي», нужеца тӀадчӀей гьабе дир суннаталда, дир хулафаазул нухда, гьезул суннаталдаги, «عضوا عليها بالنواجذ», нужеца гьеб дир суннат, дир нух, гьаб кӀиябго сабзаца, ракьанаса сабзаца кквей гьеб жиндир нух, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул вацал, цоги хӀадисги буго, жакъад заман буго, ахир заман, нилъ гӀагарлъанагӀан ахир заманалде суннатги кӀочолеб, суннатги чӀунтизе толеб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «طوبى للغرباء», кӀудияб рохел бугила гъурабаазе. Гьикъулеб буго, я Бичасул, щал чагӀи кколел гъурабаал? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الذين يحيون ما أماته الناس من سنتي». Гьел гъурабаал ккола гӀадамаз кӀочензе тараб дир суннат чӀаго гьабулел чагӀи. «والذين يصلحون ما أفسده الناس من سنتي». Гьел гъурабаал ккола дир гӀадамаз чӀунтизе тараб дир суннат къачӀалел чагӀи, гӀадатал журан, батӀи-батӀиял нилъер къагӀидаби журан диналда гъорлъ. Гьеб мехалъ гъоб, гьаб жо шаргӀ буго, гьаб жо суннат буго, гьаб жо гӀадат бугин абун батӀаги бахулел, гьеле гьединал чагӀазе буго цинги кӀудияб рохел абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хадуб дица цо дагьа-макъал мисал рачина нужее, диналъул вацал. Дол аварагасдасан хадув хулафааз аварагасул суннат кин цӀунилеб букӀарабали. Абу Бакр асхӀабасул заманалда, радияллагьу гӀангьу, жеги авараг чӀаго вугеб заманха гьав, аварагас витӀун вукӀана Усамат абулев сахӀабияв пуланаб гӀаскаралъул цевехъанлъун гъазаваталде. Нухда сафаралда вукӀаго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъиялъул хабар щвана. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабасухъе кӀанцӀана хӀатта ГӀумар асхӀабгицин: «Я Бичасул халифа, я аварагасул халифа, цинги гӀадамал цӀакъго-цӀакъго тӀаде лъугьун руго, закатги кьечӀого тезе буго, тӀаса бигьалъи гьабизе буго закаталъул». ХӀакъикъаталда рукӀана гьал цоял муртадлъана, цояз цинги как лъабго гурони баларин цоял чӀана. Гъодин заман тӀаде щвараб мехалъ, цинги дов Усаматги нахъе ахӀизе вугин, цо гьаб жо роцӀцӀинегӀан, гьаб жо рукӀалде бачӀинегӀан абун, Абу Бакр гъосда кӀалъараб заман Абу Бакр асхӀабасда, гӀенекке гъос абураб жо: «والله لا أحل عقدة عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم». Аллагьасдаги гьедин абуна гъос, дица аварагасул Расулас бухьараб гарацӀ дица бичиларо. «ولو أن الطير والسباع تخطفن من حول المدينة». Хъурмулги рачӀун, цинги гьал хӀанчӀалги рачӀун, нилъ Мадиналдасан хъапун нахъе рачинехъин ругонаниги, «ولو أن الكلاب جرت بأرجل أمهات المؤمنين», аварагасул лъудбузда, аварагасул руччабазда рачӀун гьаби хурханигицин, валлагьи, дица аварагас бухьараб рацӀ бичиларо абун кӀалъан тӀирун чӀана Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гъоле гъосул букӀараб къагӀида суннат кквей, аварагасул нух кквеялъул. Хадуб ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Цо къоялъ жив рузманалде унев чиха, гьав халифалъун вугеб заман ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гъухъдасан унаго тӀаде чвахун бачӀунеб буго тӀохъдасан гонгиниса лъим, партал чурараб лъим. ЦӀакъ ццин бахъана ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу, гьаб жо дун халифалъун вугеб заманалъ гьаб жо кин гьадин букӀунеб? Гъос квер гӀунтӀулеб бакӀалдаги вахун, гомог гъоркье бортизабуна. Гьебмехалъ къватӀив вачӀана ГӀаббас радияллагьу гӀангьу. ГӀаббасица абулеб буго ГӀумар асхӀабасда: «Я муъминзабазул амир, гьаб дуца гъоркье бортизабураб гомог, цинги дидаги гьелъул зарал лъаларого букӀинчӀо, дидаги нахъе бахизе кӀоларого букӀинчӀо, амма гьеб букӀана Бичасул Расулас жиндирго квераз лъураб гомог». Гьанже гӀенекке ГӀумар асхӀабас абураб жо, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб кӀалъана. Гьедун кӀалъана гъов АллагьасгӀаги: «Я ГӀаббас, дуца гьаб гомог букӀараб бакӀалда лъеларо, дун малиялъе хӀалтӀизеги гьавун гурого». Жиндирго гъуждузеги вахъинавуна гъос ГӀаббас, букӀараб бакӀалда лъуна аварагас лъун букӀараб гомог. Аварагас гьабураблъун бугеб жо, тӀад кӀалъачӀого, тӀад цинги цоги батӀияб жо гьабичӀого, аварагасул нух цӀунун, гьалдасан жив кьурилин хӀинкъун. Гьаб къагӀидаялъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу гьеб жо гьабуна. Хадуб, гьаниб халалъила дизаб кинабго бицунани хасун нилъерго Дагъистаналъуги хал гьабунха. Нилъер имам Шамил, къуддиса сирругьу, рахӀимагьуллагь. Нилъеда лъала гьаб рузманалъул черх чури, гъолъие гӀуж щун щолин букӀун тӀахьазда бицун рогьел бакараса нахъе. Гьанже цо-цо къила, цо-цо гӀалимзабазул рагӀиги буго, сордо бащалъаз нахъе щолин абун. Гьанже МухӀаммад ТӀагьир Къарахияс рахӀимагьуллагь хъвалеб буго, имамас нижеда цӀехана доб гъазаваталъул заманалда, гъазаваталъул къояз, нужеда батуларищ, батулеб гьечӀищ цониги рагӀиго, цониги гӀалимчияс нух кьолебго, гьаб рогьел баккизегӀан цебехунго черх чуризе рузманалъул. Ай, рагъул заман букӀуха, бокьа-батӀа мехалъ черх чуризе регӀуларого, рес букӀунарого. Гьеб хадуб хъвалеб буго Къарахияс, доб мехалъ имамасда абизе, имамасда бицине нижеда гьаб жакъа тӀехьалда хъвалеб бугеб рагӀи лъалеб букӀинчӀин абун. Хал гьабе имамас, къуддиса сирругьу, аварагасул суннат цӀуниялъе кӀвар кьолеб букӀараб къагӀида. Гъазаваталъул заманалда рузманалъул черх чури гъоркь хутӀилин хӀинкъун гъос нух балагьулеб букӀараб. Гьединго аварагасул жакъа ругел рухӀиял нилъер церехъаби, аварагасул хӀакъикъиял ирсилал, эзиеги буго гьабураб сифат, Расул къадаралъ жал кьуруларел суннаталдаса. Гьанже Сагьлу бну ГӀабдуллагьица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Вореха, нужеда тӀачӀи гьабе аварагасул суннат кквеялдаги, церехун рукӀарал цинги салафазул, салафуназул асарал кквеялдаги. فإني أخاف أنه سيأتي عن قليل زمان, дун хӀинкъун вугила гӀемер кватӀичӀого бачӀине бугин заман, аварагасул суннат гьеб нухдасан бугин дица абун кӀалъалев чи, дица гьабулеб жо аварагасул суннат бугин абун кӀалъалев чи, гьабулев чи, гьев валъаргъулеб, гьев хӀалареб, гьев хӀакъир гьавулеб заман бачӀине бугин абун абулеб букӀана гъос». Гьеб заман, диналъул вацал, жакъа нилъер заман буго. Щай дица гьадин абулеб? Нужедаги бихьун батила, роолил заман букӀана гъоб, гьаб интернеталда Дагъистаналда букӀана, кутакалда унеб обсуждение, глаголить гьабулеб букӀана, чӀужугӀаданалъул суннат гьаби, гьеб жо исламалъул вахӀшилъи бугин абун, гьеб жо цинги киналего средневековые рукӀарал жал ругила, жакъа жеги хутӀун ругел нахъе, гьел жал ругила жакъа бусурбабаз гьабулеб жо абун. ХӀатта дун гъолъул хӀукму цинги нилъерго мазгьабалда лъалеб букӀананиги, цин гъоб тӀадаб буго гьабизе рушабазулги. Ваккизе ккана тӀахьазда цоги-цоги мазгьабазданиги щиб жо абулеб буго абун. Цо имамас хутӀун лъабабго имамас абулеб буго тӀадаб бугин абун. Гьев ункъабилев имамасулги суннат бугин абулеб буго. Гьанже гьеб жо буго гьале гьасани абулеб жо. Аварагасул нух ккун чӀарал чагӀи ралъаргъулеб, исламалъул вахӀшилъилан абун. Гъодинал жал гъоз нилъ гуро ралъаргъизе кколел, диналъул вацал, хӀакъикъаталда. Гъодинал чагӀи нилъеца хӀакъир гьаризе ккола. Гъодинал чагӀи нилъеца хӀазе кколаро. Нилъер яхӀги батани исламалъул, бусурбабазул. Щайгурелъул, цо гьадинаб мисал бачина нужее. ГӀабдулла бин Мигъфал радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, аварагас ниж гьукъун рукӀана, нахъчӀван рукӀана, хадраф абун чӀинхал речӀчӀун хӀалеб хӀай буго, хӀай букӀана. Аварагас нижеда абулана: «إنها لا تصطاد صيدا ولا تنكأ عدوا». Гьеб гьединаб хӀаялъ я чан гьабуларо, я гьелдалъун тушман гьукъуларо, кинниги гьелъ берги бахизе рес букӀуна, гьелъ цаги бекизе рес букӀуна абун, гъоб хӀагил абулаан жинда аварагас. Гьеб мехалъ аскӀов вукӀарав чияс абулеб буго, гьеб щайила хӀазе бегьулареб, батӀаго аварагас гьукъун батаниги гьеб хӀазе щайила бегьулареб. Гьеб мехалъ гьав чияс абулеб буго, ГӀабдулла бин Мигъфалица радияллагьу гӀангьу, дица дуда бицунеб бугила аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца абулеб бугила щай бегьулар абун, Аллагьас цӀаги дун тӀокӀалъ дуда кӀалъазе гьечӀо. КӀалъачӀо гъов. Гьанже гьаб хӀадис, гьаб ккараб хабар бицун тӀадкӀалъалего Нававий, тӀадкӀалъалего Ибну ХӀажар, кӀудиял чагӀиха нилъер ШафигӀи мазгьабалъул. Гьаб бакӀалда бугила далил, гъодинал аварагасул суннат, аварагасул нух хӀаларал чагӀазгун бащун чӀезе бегьи. Гьел чагӀи унарила дол лъабго къоялъ бащун чӀезе, бусурбанчигун хӀарам бугин, гьезда гъорлъе унаро гьал. Гьедин кӀалъалего Ибну ХӀажарги, ан-Нававиги, рахӀимагьумуллагь. Гьединго цоги къисахъалъе Абу СагӀид ал-Астахарий радияллагьу гӀангьу, гъосда цо чияс цӀехолеб буго, ракьаялъ тӀагьарат гьабизе бегьулищин абун. Гъос абулеб буго, бегьуларила. Жаваб гьабулеб буго. Щайгурелъул аварагас абун бугелъулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «Гьува заду ихваникум минал жин», гьеб бугила нужер, цинги нужер вацалазулха бусурбанал жиназул тӀагӀам кколила гьеб. Абун жаваб кьолеб буго гъос. Хадуб цӀехолеб буго гъос: «Ал-инсу афдалу амил жинну?» ГӀадамищила хирияв вугев, жинищила хирияв вугев? Гьас абулеб буго, гӀадан хирияв вугила. Гьедин батани, гӀадамасул тӀагӀамлъун бугеб лъим щайила бегьулеб тӀагьараталъе хӀалтӀизабизе доб ракьа бегьулареб заманалъ. ТӀадеги вахун асул габуралда хохулев вуго гъов чи, дица дуе хӀадис бицунеб бугила аварагасул, мун данде вахулев вугила щай бегьуларев абун. Гъов хабар бицунел чагӀаз абулеб буго, ниж тӀаде лъугьун гъов ватӀа гьавун гурони гъос гъов гъанкъизе вукӀанила. Гъоле гъодинаб гъайрат, гъоле гъодинаб ревность букӀана аварагасул нухде, аварагасул суннаталдехун доб мехалъ рукӀарал чагӀазул. Жакъаги буго гьеб гӀолохъабазулъги, жакъаги буго гьеб бусурбабазул чагӀазулъги, амма цо-цо рукӀунел руго гъодинаб жо балъаргъулеб заманалъ рагӀичӀеб хвел гьабун руцӀцӀухӀун чӀолел. Гьеб жо исламалъ жаниб яхӀ бугев чияс гьабуларо гьеб. Цинги халалъун кколеб бугонаниги, диналъул вацал, гьеб аварагасул суннат балъаргъулел, аварагасул суннат хӀаларел чагӀазда хурхун, цинги цо кӀиго-лъабго жоги бицина. Аварагасул заманалдаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо чи кваналеб заманалъ, гъов кваназе лъугьанила квегӀаб квералъ. Аварагас гъосда абулеб: «Кул бияминик», квараналъ кванайила абун. Гъос абулеб: «Дида кӀоларила квараналъ кваназе». Аварагас абулеб: «Ла статӀагӀта», дуда кӀвезеги кӀогоги гьеб. Хадуб абулеб аварагас: «Гьаб дица абураб жо гьабизе, гьабичӀого тезе гъов нахъчӀвана жиндилъ бугеб чӀухӀиялъ». Гьеб мехалъ гьаб хабар, гьаб хӀадис бицарав Саламат бин АквагӀица абулеб, радияллагьу гӀангьу, гъолдаса нахъе гъов чияс тӀокӀалъ квер кӀалдибе бегьичӀо, ай, гъосул квер бакъванила. Хадуб, СагӀид бин Мусайяб, радияллагьу гӀангьу, гьасухъ вачӀунев вуго, гьав машгьурав чи вуго исламалъ жанив, асул 20-30 соналъ, точно ракӀалда гьечӀо дида, гьасул маршрут букӀанила цо маршрут, гьеб ккущинаб заман жанив, мажгит нахъе, мажгит нахъе. Мажгиталда гӀибадаталда, мажгиталда дарсал кьун, гьаб къагӀидалъ букӀанила, мажгиталда гъого заман гъосухъ вачӀунев вуго цояв, гъос абулев вуго, жив унев вугила хӀаж-гӀумраялде сапаралъ. Дургун къо лъикӀ гьабизе вачӀарав вугила жив. Ас гъосда абулеб буго, какги ахӀун буго, цинги къватӀив вахунгиха, как базегӀан чӀа. ХӀадис бугелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла яхруджу багӀда нидаи минал масжиди илла мунафикъун». Как ахӀун хадусала какги бачӀого къватӀиве унаро мунафикъ гурого, яги хӀажаталъ къватӀив вахизе ккарав тӀадвуссизе ракӀалда вугев чи гурого. Кинги гъос абуна, жиндир гьалмагълъи жиндир балагьун чӀун бугин абуна гъов къватӀиве. Гьанже вукӀана гъов СагӀид бин Мусайябха, заман-заманас абулеб букӀана гъос, ва бабайла, ва бабай, амсу ургъалида вукӀана гъов. Гьеб мехалъ гӀемер заман инал жо гъосухъ щолеб буго хабар, додин арав чи, цинги жив жинда тӀад рекӀараб варанаса гъоркьеги вортун, жиндир мачӀуги бекун вугин абун. Гьаб жо дица абулеб жо, диналъул вацал, гьаб гьадингосел харбал гуро, гьанир руго имамзабазда лъала Мадариджу Саликин, цинги Сияру АгӀлами Нубала тӀахьал руго. Гьагъазда хвараб жо буго дица нужеда абулеб буго жо, нужеда цо маргьулан ккоге гьадинал жал. Гьединго ахирисебги Абу ЯхӀя ас-Сажияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, ниж унел рукӀана Басра шагьаралъул къотӀноса цо хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчиясухъе. Цадахъ вукӀана цо диналъулъ щаклъи бугев, цо диналъулъ тасамухӀлъи кӀвар гьечӀев чи вукӀана цадахъ. Гьеб мехалъ гъос цо синдасаго гъос абуна гъов чияс: «ИрфагӀу аржулакум гӀан ажнихӀатил малаикати ла таксуругьа». Воре, воре, гьал хӀатӀал эхеде рорхейин нужеца дол малаикзабазул кваркьаби реккизе гурин абун. ГӀемер заман инчӀила гъов чи гӀодов кканила ракьалда, гъосул кӀиябго лъетӀе бакъванила. Щиб гъолъул магӀна? Нилъеда батула хӀадисазда абун букӀунелъул, цинги гӀелмуялъул мажлисалде, хӀадис бицунеб мажлис, лъикӀал чагӀи рехсолеб мажлисалде малаикзаби рещтӀунин абун, гьагъаб хӀадис балъаргъун, ворехасин малаикзабазул кваркьаби рекизе гурин, амма гъаб жо балъаргъун, гъаб жо цинги хӀакъир гьабун кӀалъарав чи вукӀана гъов. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ гьелдаса ратиларин хьул буго, рукӀинаринги хьул буго. Ратизеги ратугеги Аллагьас нилъ, тавфикъги гьабеги суннат цӀунизе аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб РабигӀул аввалалъул хӀурмат гьабун, гьаб мажлисги къабуллъун батаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Халатун ккана тӀасалъугьа. Аллагь разилъаги, ХӀажи. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي». Гьединав чиясул мегӀер ракьалъулъ лъахъизабеги, кинав чиясул дун гӀаскӀув рехсараб мехалъ дитӀе салават битӀичӀев. «ورغم أنف رجل أدرك أبواه عند الكبر فلم يدخلاه الجنة». Гьединав чиясул мегӀер ракьалъулъ лъахъизабеги, кинав чи херлъидал эбел-инсуда гӀаскӀув жив, кӀодолъидал, херлъидал эбел-инсуда гӀаскӀув жив вукӀарав, гьезие хъулухъ гьабиялъул алжан босичӀев чи. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул цӀар бахъараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун аварагасул салават битӀи суннатаб. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб, ракьалъулъ лъазабеги гьев чиясул мегӀерин абун, жиндир цӀар рехсараб мехалъ, гӀалайгьиссалам аварагасул салават, цо битӀараб салаваталъ 10 Аллагьас нилъеде битӀулеб буго. 10 Аллагьас битӀулеб салаваталъул магӀна щиб, диналъул вацал? Аллагьас 10 рахӀмат, 10 мунагьал чури тӀасалъугьин рещтӀунеб буго нилъеде. 10 битӀани 100 битӀулеб буго. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Диналъул вацал, гьав Аюб хӀажияс бицараб, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисги бицараб мехалъ, Къуръаналъул аятги бицараб мехалъ, Аллагьасул хӀукмуги цо бакӀалда жаниб нилъеда лъараб мехалъ, гьагъаб жоялда жаниб чӀезе лъай гьеб буго нилъеда бицунеб. Холел рукъиялда жаниб батаниги, гьабулеб ригьналъ батаниги, гьабулеб цойги диналъул вацазда гьоркьоб гьабулеб гӀамалалъулъ батаниги, мадугьаласда гьоркьоб гьабулеб хьвада-чӀвадиялъулъ батаниги, ле, диналъул вац, гьаб жо Къуръанги буго, гьаб жо хӀадисги буго, гьаб жо имамзабазул каламги буго. Дуца гьаб жо гьабугейилан абураб мехалъ чӀезе лъазе ккола, диналъул вацал, нилъеда. Къуръанги, хӀадисги, имамзабазул каламги балъаргъизе нилъеца бегьуларо. Лъи бокьу-бокьухъе гъоркьги бан, тӀадги бан. Гьаб динила абулеб буго ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, чияс ургъараб гӀакълуялда рекъон, логикалда рекъон босараб жо букӀараани гьаб исламияб дин, чияс мачабазул гъоркьияб рахъалда масхӀу гьабизе рекъараб букӀанила. Щайгурелъул ракьалдаги гӀодов чӀолеб, ракьалдаги тӀамулеб, мерхьулеб жо гъоркьияб рахъ бугелъул мачабазда. Киниги жинда гӀалайгьиссалам авараг тӀасияб рахъалда масхӀу гьабулеб кканила. ГӀали асхӀабас бичӀчӀизабула гьаб дин гӀакълуялда, пикруялда, нилъер логикалда борцун данде рекъезабулеб букӀунаро. Аллагьасул амру буго, аварагасул хӀадис буго, имамзабазул калам буго. Гьелда нахърилълъине ккола нилъ. Аллагьас абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Аллагьасул амруялда хилифлъи абулел, Аллагьасул амруялда данде рахъунел чагӀи цӀуне абе, хӀинкъи абе гьел чагӀи. Сундасан? «أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Жудуде Аллагьасул рахъалдасан фитна, дуниял тӀаде тӀамун хӀалбихьи гьабиялдасан, ялъунани Аллагьасул гӀазаб рещтӀиналдасан хӀинкъейила абилел чагӀи. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца рагӀи кьолеб буго Бакълъухъ росдал имам МухӀаммад ГӀарифи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабул гьабеги, жиндиего гӀоло данделъаралъун гьабеги, нилъер мунагьал чуриялъе сабаблъун гьабеги, нилъер хваразул мунагьал чуриялъе сабаблъун гьабеги, росдадаго баракалъиялъе сабаблъун гьабеги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьаб моцӀги нилъее баракат бугеблъун букӀайги, аварагасде салат битӀизе, аварагасул суннат цӀунизе, аварагасул нух кквезе нилъее тавфикъ жинда жаниб бугеб моцӀлъун гьабеги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесулги цо чӀегӀерав хӀабашияв лагъ, гьесулги ккараб бицина. Аллагьасе бокьараб мехалъ цо чи тӀовитӀизе, Аллагьас тӀовитӀулев вугеб куц нилъедаго бихьизе, нилъедаго бичӀчӀизе. Хайбар бахъулеб къоялъ, Хайбаралъул гъазават бугеб мехалъ, гьенив вукӀуна цо чӀегӀерав лагъ сайидасул, жиндирго хазаинасул гӀиязда. Гьесда радал хекко рахъун хӀадурлъи гьабулел цо рагъа-рачари, биха-хочи гӀадамазул бихьидал, цӀехола гьес, щибизе рахъарал чагӀи, щиб гьабулеб жо. Гъоз абула, жал хӀадурулел руго аварагил абун дагӀба балев чиясда данде рагъизе. Гьеб аварагил абураб рагӀиялъ кутакалда асар гьабула гьесул ракӀалъе. Гьанже вилълъуна гьав гъол дандиязухъе, гӀиги рачун, азул дол Хайбаралъул чагӀазда данде ругел аварагасул боялъухъе вилълъуна. ЦӀехола гьас авараг кив вугев абун, вихьизавула, вачӀуна аскӀове, абула: «Мун щив кколев, дуца сунде ахӀулев?» Гьес абула: «Дунги Аллагьасул илчи вуго, дица ахӀулеб жоги Аллагь цо гьавиялдеги, дида нахърилълъиналдеги буго», – абун. Гъов лагъас абула: «Жиндие щиб букӀунеб гьеб дуца абураб, Аллагьги цо гьавунани, аварагги ритӀухъ гьавунани, мунги ритӀухъ гьавунани, щиб жиндие букӀунеб?» Гьелда мун хванани, дуе алжан букӀунил абула аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже иман лъола гьагъаб бакӀалда, бусурманлъула гъов, Аллагьги цо гьавула, аварагги ритӀухъ гьавула, гьанже абула гъос, гьал жиндида цадахъ ругел гьал аманат, жиндир сайидасул боцӀи, гьазда щиб гьабилеб? Гьел дуца чӀимхалги речӀчӀун рачахъе, гьел жалго гьезул хазаинасухъе тӀадруссина. Гьабула, гьелги тӀадруссуна, лъала къасиялдехун лемалда рокъой рачӀиндал, вехьги гьечӀого, гъов бусурманлъун вукӀин лъала хазаинасда. Гьагъаб къоялъ цинги кӀиябго аскар багъизе лъугьиндал, рагъде журайдал, гьагъаб бакӀалда тӀоцеве чӀвалел чагӀазда гьоркьов чӀвала гьагъав хӀабашияв, гьагъав чӀегӀерав лагъ, исламалде вачӀарав. Гьанже аварагас цӀехезе цӀехон, гъов вукъизе гӀамал гьабулеб мехалъ, аварагас абула асхӀабзабаздехун: «Балагьейилаха нуж, гьав чи вугилаха цохӀониги сужда Аллагьасе гьабичӀев. ЦохӀониги сужда гьабичӀев, какил гӀущелалде чӀварав чи вуха гъов. Жиндидайилаха гьасул ботӀрода аскӀоб кӀиго хӀурулгӀин йихьулегила». Гьагъабале Аллагьас жиндиего вокьарав чи, бокьараб лахӀзаталъ, бокьараб заманаялъ цинги иманалде тӀовитӀулев вукӀуц нилъеда лъазе. Аллагьас нилъее насиб гьабеги гьеб тӀоритӀел, нилъер наслабазеги гьабеги. Гьанже гьаб бакӀалда рехсей гьабуна Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, гьесул аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀараб рокьи, гьесул аварагасдехун букӀараб гӀишкъу, гьелъул нилъеего баракаталъе букӀине бицина. Гьев авараг Абу Бакр асхӀабас тӀубанго, живгоги, жиндир боцӀи-малги, жиндир хъизан-лъималги кинабго кьун букӀана гьес аварагасе. Кин кьун вукӀарав абунани, тӀубанго живго кьеялъул, аварагги цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол мушрикинаца, къурайшиязул дол мушрикинаца руххун, цинги гӀемер кьабиялъ гьав Абу Бакр лъавудаса ун вукӀуна. Лъавуде вачӀараб мехалъ гьас тӀоцебе цӀехараб жо буго аварагасул щиб хӀал бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. БоцӀи къваригӀараб мехалъ, Абу Бакр асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, боцӀи бугев чи. БоцӀиги босун, аварагасухъе вачӀун, аварагас щиб дуегоги хъизан-лъималазе щиб тараб абураб мехалъ, Абу Бакр асхӀабасул жаваб буго: «Дица тана Аллагьги аварагги». ТӀубанго кьуна гьес, тӀубан жиндирго черхги кьуна, тӀубан боцӀиги кьуна. Абу Бакаргин цадахъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабилелде Абу Бакар асхӀабас моцӀалъ цебего кӀиго вараниги бичун босун, гьеб кӀиябго варани хьихьана, хьихьизе чиги тун кьара гьабуна, гьижра гьабизе бачине, аварагги рекӀине, живгоги рекӀине. Гьелдаги течӀого, чи витӀана Абу Бакар асхӀабас Маккаялдаса Мадинаялде цин иналде гъоркь нух лъазе букӀине, кисан ине кколеб кинабго цӀех-рехги гьабун хӀадурана гьеб. Хадур гьижра гьабун къватӀир рахъараб мехалъ, доб Савралъул нохъода рахчун ругеб мехалъ, къад гӀиги рачун Абу Бакар асхӀабасул вас вачӀунаан доре, доба росулъ бугеб, шагьаралда, Маккаялда бугеб гӀадамаз бицунеб хабарги дозухъе босун. ГӀияда вугеб хӀисабалда доеги вачӀун, гъовги бицун, гъовги курси гьарун гурого рокъов вуссунароан. Гьелдаги чӀечӀо, яс ячӀунаан, аварагасеги инсуеги Асма, Абу Бакар асхӀабасул яс, квенги босун. Гьагъале гьагъадин гьагъаб аварагасде бугеб рокьиялъ тӀубан кинабго, тӀубан хъизанго аварагасда цадахъ чӀана гъол. Гьанже нилъерго заманалъул, нилъеда цере рукӀарал кӀудиял чагӀазулги буго гъодинаго мисал. Гъозул аварагасда нахърилълъиналъул кутак, нилъеца хӀисаб гьабе, нилъеда бицунеб рагӀула гъол, чӀахӀиязда лъалебги батиларищха? МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу, гьесда цадахъ бакълъухъа кӀудияв чӀараб куц. Гьеб буго дов аварагасдасан эхебе гъозие ирсалъе щваралъун бугеб рокьи бутӀа. МухӀаммад ГӀариф афанди ккун вачун унеб мехалъ, цинги гъов ккун вачун унев чи вукӀун вуго милиционер Гьандихъа. Гъоза абун буго гьаз гьаниб гьолокьги тӀамун гьаниса цехунзахъе рачунеб мехалъ, риччан тезе ругил жал. Цинги батӀав дуе къваригӀарал чагӀиги жал гурелъул, риччан тезе ругил, ма дуе гӀарацги, риччан тейил жал. ТӀурун анил абил. Гъос цоясухъе туман кьола, цоясухъе кодоб ар цоги ярагъ кьола, гьабги речӀчӀун, гьедин а нуж, гьедин ине лъикӀаб буго дие нуж гьадин риччаялдаса. Гьанже абула гъос, кӀудияс, бакълъухъ кӀудияс абула, цо ла хӀавла ва ла къуввата абун гьав чи рехизе вугил, нилъго нахъе рилълъине рукӀинев. Гьаб бакӀалда МухӀаммад ГӀариф афандияс кьураб жаваб буго, къуддиса сирругьу, Гьандихъа ХӀумайд устарасул росулъа чигӀиги гурищ эв? ХӀисаб гьабе, дия. Уха, досул адаб тей букӀинарищ, гьесул кӀудиясул росулъа чигӀиги гурищ гъов? ХӀисаб гьабе, нилъеца бугеб рокьи гъозул, гъоз цӀунеб бугеб адаб. Дол ХӀасан афандиги ккун вачун ун, гъобго сордоялъ кколаха ЯгӀсубиявги. ЯгӀсубияс абулеб букӀун, къуддиса сирругьу, жиндаса талихӀ бугев чиго вугодай, устарасда цадахъ туснахъалде ине щварав. Гьебго хӀисабалъ гьабе, хӀисаб гьабе нилъеца. МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб буго, заман-заманалсан жиндие эмен вокьун вугинха, щибизел абунани, цоги-цоги чагӀаца жив рехун тараб куцги, гьав бакълъухъа кӀудияв жинда аскӀов чӀараб куцги бицине. Гьеле гьеб рокьи буго гъозие, кӀудиял чагӀазе, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабасан эхебе ирсалъе щвараб. Аллагьас нилъее баракат щвезабеги гьезул. Гьединаб асхӀабзабазул кутакаб рокьи букӀана гъозде, аварагасдеги, цоцазда гьоркьобги. Жакъа нилъеда гьоркьоб гьечӀоха гьеб. Гьанже гьадинаб мажлис гьабиги цо бутӀа рокьи, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи букӀиналъул гӀаламат буго. Аварагасде рокьи букӀиналъул гӀаламат буго гьадинаб мажлис гьабиги, авараг вецциги, аварагасде салат битӀиги, мажлисалде рачӀинги. ГьечӀунани, рокьи гьечӀунани чи вачӀунаро, вокьуларев чиясул вихьизе киса бицунеб рагӀизе вокьуларо нилъее. Аллагьас нилъер гьеб рокьи цӀикӀкӀинабеги, гьеб рокьи цӀикӀкӀинабиялда тӀад хӀалтӀизеги кколаха нилъ. Гьаниб цере рицараца абухъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат кквезе, суннаталда нахърилълъине нилъгоги нилъер хъизан-лъималги тӀамизе ккола нилъеца. Гъолъ бачӀуна аварагасде рокьи. Гьел нилъеда цере ругел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ирсилал, гьезда нахърилълъиналъ, гьез малъараб гьабиялъ, гьезул нух кквеялъги бачӀуна аварагасде рокьи. Устарасде рокьи бачӀуна, устарасде рокьи бачӀин буго аварагасде рокьи бачӀин, аварагасде рокьи бачӀин, Аллагьасде бачӀин. Аллагь разилъи. Гъодинаб эхеде нух буго гъоб. Гьанже нилъер аварагасе кьурал гӀемерал хаслаби ругоха, мугӀжизатал руго, нилъеда рицунелги рагӀула гьел. Гьединго аварагасе кьурал хаслаби рукӀана, жавамигӀул калим абула, калам къокъал, магӀна гъваридал рагӀаби. Гьезасан цо дагьа рехсела нилъеего баракаталъе букӀине. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-исламу хӀуснул хулукъ». Ислам абулеб жо гьеб буго тӀабигӀат берцинлъи. ХӀисаб гьабе, нилъеца исламалда жаниб кигӀанасеб бакӀ кколеб бугеб гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъ. Ислам гьеб буго тӀабигӀат берцинлъи. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-иману нисфани», иман кӀиго бутӀа буго, кӀиго бащалъи буго. «Фанисфун фи шукри», цо бащалъи буго шукруялъулъ, Аллагьасе гьабулеб шукруялъулъ, цо бащалъи буго сабруялъулъ. Жакъа нилъеда цере ругел, нилъер церехъабацаги нилъ ахӀулеб жо гьеб буго гьаб заманалда. Гьадин рахӀаталда, камураб жо гьечӀого, цинги берцинго гӀумру, гьадинаб гӀумру нилъее Аллагьас кьун бугеб мехалъ, яшав кьун бугеб мехалъ, нилъер гьеб кӀиябго жо загӀиплъун буго. Шукруги нилъер дагь буго, хӀисаб гьабе, нилъеца гьадин лъикӀ ругонаниги, хӀисаб гьабе, нилъеца нилъер батулебщинаб гӀарз, нилъер батулебщинаб гӀолареб рахъ. Гьав какулев, дов какулев, веццулев чи дагь гуро вукӀунаро, гьасде бицунеб, досде бицунеб, гьаб гьечӀо, доб гьечӀо, гъоб гьечӀо абун, гьеб шукру киса гьабулеб, гьедин бугеб мехалъ шукру кколаро гъоб. Цо кӀиабилеб сабруги нилъер цӀакъ загӀипаб буго нилъер. Нижедасаго байбихьун цӀакъ загӀипаб буго. Цо гьитӀинаб бугониги, цо мадугьалас гьабураб, цо гьитӀинаб жо нилъеда хӀехьезе кӀоларо. Цо абураб рагӀи хӀехьезе кӀоларо, рихъун ине лъугьуна. Гьелде нилъеца гьеб рахъалдеги кӀвар кьезе ккола. Гьеб жо бугоха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух, нилъее Аллагьас кьураб нух буго гьеб. Шукруги сабруги. Хадусеги буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Бирру абаакум табарракум абнаукум, ва гӀиффу тагӀиффа нисаукум». Нужеца лъикӀлъи гьабе нужер эбел-инсуе, нужер лъималаца нужееги гьабила. Нужеца адаб гьабе нужер эбел-инсул, малъаралъухъ гӀенекке, абураб гьабе, гьезул адаб цӀуне, нужерго лъималаца нужерги цӀунила. Цинги нуж хӀарамлъиялдаса цӀуне, руччаби лъималазда гьоркьоб хӀарамлъиялдаса нуж цӀуне, нужер руччабиги Аллагьас цӀунила. Нужер руччабиги лъимал-хъизаналги цӀунун хутӀила, нужеца цӀуни гьабунани. Гьелъ гӀемераб жо жаниб бачуна, бицанани халалъула, заманги дагь гурого гьечӀо нилъер. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ТагӀиса гӀабду завжати». ТалихӀ къана чӀужуялъул лагъасул. ЧӀужуялъул лагъ. ЧӀужу кинабго жо бачине чӀужу тарай. Рукъалъул хазаинлъун, рукъ бачуней гӀаданлъун чӀужу тарав чиясул талихӀ къана. Гьебги нилъелъ бугеб жо бугоха. «ХӀуффатил жаннату бил макаригь», аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжан цӀун буго, алжан сверун буго, алжан цӀунун буго дол нафсалда, черхалда, нилъер нафсалъе рокьуларещинал жалаз цӀун буго алжан. Ай, алжаналде лъугьуна, нилъее нафсалъеги, нилъееги гьеб нафсалъ гьаваялъ ахӀулещинаб жо рехун тун, гьелъие риххаралщинал жал гьариялдалъун. Гьединго жужахӀ цӀун буго, гьеб сверухъ лъугьун буго шагьватазда. Нафсалъ, нилъее черхалъ, нафсалъ, гьаваялъ тӀалаб гьабулел, гьез цӀун буго жужахӀ, гьел гӀамалал гьариялъ. Хадусеги буго, кӀиго пиша бугилан абулеб аварагас, муъминчиясда жаниб данде лъоларила гьеб кӀиго пиша, кӀиго гӀамал. Бахиллъиги, тӀабигӀат квешлъиги. Муъминчиясда жаниб букӀунаро гьеб. Гьединго кӀиго пиша буго, муъминчиясулъ гурого данделъулареб, сахаватлъиги тӀабигӀат берцинлъиги. Цогиги буго аварагасул гьеб рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خير الرزق ما لا يطغيك ولا يلهيك». Ризкъиялъул лъикӀаб буго, инсанасе щвараб ризкъиялъул лъикӀаб буго, мун гъоб ризкъиялъ Аллагьасаса машгъулги гьавулареб, мун къосинеги гьавулареб. Жакъа нилъер гьеб ризкъиялъги, дуниял магӀишаталъги тӀубанго гъоркье рехулел руго нилъ. Хадубги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелго жавамигӀул калимасан: «من أحب أن يعلم منزلته عند الله», щив чи вугонаниги жиндие бокьун Аллагьасда аскӀоб жиндирго къадру, даража лъазе, «فلينظر منزلة الله عنده», гьев чи балагье абе, жиндида жаниб кигӀанасеб къадруялда БетӀергьан Аллагь вугев. Жакъа нилъеца хал гьабе, жакъа нилъерго хъизан-лъималги, боцӀи-малги, магӀишат-яшавги, дуниялги кигӀанасеб къадаралда бугеб, Аллагь авараг кигӀанасеб къадаралда нилъер жанив вугев. Аллагьасул дин кигӀанасеб къадаралда бугеб, гӀадат кигӀанасеб къадаралда бугеб. Гьеб мехалъ лъала нилъеда нилъго кигӀанасеб даража нилъер Аллагьасда цебе бугеб, къимат бугеб. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизе, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Цо кеп кьуна. Диналъул вац, Къуръаналда: «إن ذلك لذكرى», хӀакълъунго доб Къуръан, «لذكرى», пайда гьабулеблъун, зикру, рехсейлъун буго лъие? «لمن له قلب أو ألقى السمع». Доб Къуръан жинца ракӀалде щолъун, рехсейлъун, пайда гьабулеблъун буго лъие? ГӀенеккараб гӀакълуги бугеб, гӀенеккараб ракӀги бугеб, гӀинги, гӀенеккулеб гӀинги бугев чиясе. Гьанир рачӀун руго кутакалсан берцинаб вагӀзаби руго, диналъул вацал, гьарулеб гӀин бай, ракӀги гӀенекке гьадас бичунев чи гьадав жугедайилан хӀисаб гьабе, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас гьаб абураб цоги жоялъул цӀакъ интересун: «تعس عبد الزوجة», чӀужуялъул лагъ талихӀ къонин гьесулан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «يأتي على الناس زمان», гӀадамазде тӀаде бачӀин бугила цо заман. Кинаб заман? «همهم بطونهم», жудер ургъел бугеб, чехьцӀи бугеб, бищун кӀвар бугеб ургъел бугеб жо. «وشرفهم متاعهم», гьезул тӀадегӀанлъиги бугеб матахӀ-къайи, рокъов лъолеб матахӀ-къайи. «وقبلتهم نساؤهم», жудер жал руссунеб бакӀги ругеб къибла, «نساؤهم», жудер руччаби. «ودينهم دراهمهم ودنانيرهم», жудер динги бугеб кебек тӀалагьаби. Гьеб бугеб бищун кӀвар бугеб жо. «أولئك شر الخلق», гьеб халкъ буго Аллагьас бижараб махлукъаталъул бищун квешал халкъ, «لا خلاق لهم عند الله تعالى», Аллагьасда аскӀоб гьезие бутӀа гьечӀо. Гьел чагӀи нилъ кколел ругищан балагьиха, диналъул вацал. Нилъеца, нилъер рукъу хӀалтӀи камун, нилъер хъулухъ камун, нилъее гьабулеб жо тун, диналъул жо нилъеца нахъ бахъула, диналъул вацал, хӀатта фаризаяб каккицин гьаб хӀалтӀи лъугӀичӀого нилъеца гъоб гьабуларо. Нилъер дуниял кколечӀищ, диналъул вацал, бищун кӀвар бугеб жо нилъее. Аллагьас, диналъул вацал, жакъа рачӀун руго, кутакаласан лъикӀаб жавгьар буго, гӀалайгьиссалам аварагасул калам буго, нилъеда къо бихьичӀо, нилъее бицунеб майила абун кьолел гӀин байха, диналъул вацал, чӀалгӀинчӀого. Гьанже нилъеца рагӀи кьолеб буго, диналъул вацал, нилъер районалъул имам ГьитӀинав ХӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб авараг вокьун, авараг кӀодо гьавун гьавулеб данделъи баракат бугеб къабулалда нилъ гьабеги. Нилъер аварагасда жеги рокьи цӀикӀкӀиналъе, гьесда нахърилълъин цӀикӀкӀиналъе, гьев Аллагь аварагасул нух кквей цӀикӀкӀиналъе гьелъие тавфикъ щвеялъе сабаблъун гьабеги. Жакъа гьаб бакӀалда жаниб, диналъул вацалги яцалги, авараг вокьуларев чи вачӀунаро. Цинги щайгурелъул, цинги чи ватила гьанив вачӀинчӀого жодор-жодор, цинги хӀалтӀи бищалда ругел цоял, цоял щибниги пайда гьечӀеб дин гуреб, дуниялалъе гуреб жоялде руссун цогидал. цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб, гьесул рехсей гьабулеб, гьев веццулеб, гьеб мажлисалде рачӀин, гьеб ккола хӀакъикъаталда авараг вокьиги, авараг кӀодо гьавиги. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Нужер цонигиясул иман лъуралъун цонигияв вукӀунаро, ай камилав иман вукӀунаро нужер цонигиясул, цинги дун эсие цӀикӀкӀун вокьичӀого жиндир эбел-инсудасаги, лъималазасаги, киналниги гӀадамаздасагилан. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги рехсолеб мажлисалда кинабниги гьабулеб жоги тун, рокъоб бугеб шугълуги тун, цинги цогидаб хӀалтӀиги тун, гьев авараг рехсолеб, аварагасул бицунеб мажлисалде рачӀин, гьеб жо хӀакъикъаталда авараг вокьи ккола. Аллагьас нилъее гьеб авараг вокьиялдаса бутӀа ризкъилъун гьабеги. ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀемер гьарулеб, кидаго гьарулеб букӀараб дугӀаялдаса буго: «اللهم إني أسألك حبك وحب من أحبك وحب عمل يقربني إلى حبك». Аллагь, БетӀергьан, дица дуда гьарула мун вокьи ризкъилъун гьабейилан. Мун вокьиялде, мун вокьаравщинав чи вокьи ризкъилъун гьабейиланги, мун вокьиялде гӀагар гьабулев гӀамал вокьи ризкъилъун гьабейиланги гьарула алина ХӀасан устарас, гӀемерал бат буго. Цинги Аллагьас нилъеца, дицаги гьарулаха нилъ киназего гьеб жо, Аллагьас, Аллагь вокьиги, Аллагь вокьулел чагӀи рокьиги, Аллагьасул Расул вокьиги, Аллагьги аварагги вокьулел гӀамал вокьиги нилъее ризкъилъун гьабеги. Жакъа гьабаалда жанив аварагги рехсон, гьевги кӀодо гьавун данделъун вугев гӀадин метерисеб къоялъ аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь цинги нилъ тӀаде рахъине хъванги батаги. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсан холила щиб жоялда, щиб жо гьабулаго чияс гӀумру тӀамун батаниги, гьеб дуниялалда гӀемер гьабураб жо гьабулаго холила чи, цинги хвараб хӀалалда хабалъаги вахъинавулилан. Гьединлъидал гьеб Аллагьас тӀад лъуралъун бугеб дин, гьагъаб жо кквейи, гьалда гӀамал гьаби буго нилъее ахираталда хвасарлъиялъе бугеб сабаб. Аллагьас нилъ даимго гьанир рокъор рукӀине, дуниялалъ рокъор рукӀине рижарал гьечӀо. Гьелъие нилъее хӀужжа буго, Къуръан-хӀадисалдаса бицине ккечӀониги, нилъер цере рукӀаралъун ругел гӀадамидаса байбихьун, нилъер умумузе щвезегӀан цере рукӀаралъун ругел чагӀи, гьединго нилъер кьерилал цереса хун уна, уна, уна рукӀин. Нилъеда лъала чан нилъедаса гӀолохъанавги гьитӀинавги, черхалда къуват бугевги, жан бугевги, бажари бугев чи ракӀалде гьечӀеб унтиялъ тохлъукьего, нуха гӀажал батун, цинги хваравали. Хвел абулеб жо, диналъул вацалги яцалги, нилъеда гьикъун, нилъехъе цебеккун кагъат битӀун, ялъуни лъазабизе чи витӀун, нилъехъе тӀаде бачӀунеб жо гуро. Чанги чи хвалил унтулъ вугилан нилъ чанги чиясда цере чӀола, чанги мисалаби руго нилъер, цинги жодор рокъов вугев эмен вукъизе, вац вукъизе, эбел вукъизе, ил унтун вугилан цере чӀун рукӀарал чагӀи, нагагьлъун вугеб балагьги бачӀун хъващтӀан рачун гӀолохъаби цереса ара. Гьединлъидал Аллагьасул Къуръаналдаги абун бугелъидал, бихьизе цо лахӀзаталъниги я цере кколаро, я нахъе кколарилан абун. Цинги кинабниги напс хвезе бижараб жо буго. Нилъеда гьеб бихьизабулеб буго Аллагьасул аятазги, нилъер хӀал бихьиялъги бихьизабулеб буго. Гьанже хун хадусала, диналъул вацалги яцалги, нилъ цинги цогидал тӀад таклиф гьечӀеб хӀайванал гӀадин хун тӀуралел чагӀийищ ругел, ялъуни гьелда хадуб нилъее жавабчилъийищ бугели, гьеле гьеб бугоха суал. Цинги гьеб нилъеда берда бихьуларелъун бугеб гьеб амру, хун хадуб батулеб амру, гьеб жоялда, гьеб жо абула гъайбияб, берда бихьулареб жойилан гьалде иман лъей, гьелде иман лъей бараб буго нилъеда Аллагьасги аварагасги бицараб жоялда. Иманила абулеб жо щиб жо кколеб? Иманила абулеб жо ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас нилъехъе босун бачӀарабщинаб жо ритӀухъ гьаби, гьелда иман лъей божи. Цинги дуниявияб букӀа, ухравияб букӀа. Гьелъул гӀемерисел иманалъул арканал: «آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر» абуралъун вугел гӀемерисел арканал, гъайбияб, нилъеда бихьичӀеб, нилъеца церехун рукӀарал аварагзабазе иман лъейги, Церехун рукӀаралги тӀухьдузе иман лъейги, нилъеда хун хадуб батулелъун бугеб, цинги жоялде иман лъейги, къиямасеб къоялде, сират мизаналде, гьелде иман лъеялде гухьараб буго. Гьединлъидал гьеб Къуръан-хӀадисалъ нилъеда абулеб буго, нилъ хун хадусала нилъехъе кӀиго малаик вачӀине вукӀинги, нилъеда гьев кӀиясго суал, хӀисаб-суал гьабизе букӀинги, гьев кӀиясего хӀисабалъе нилъехъа бажарарани, цинги нилъер хобал алжаналъул ахаздаса ахлъун гьабулелъиги, цинги гьезие жавабалъе хӀалкӀвечӀунани, жужахӀалъул цӀаялъул гвендаздаса гвендлъун гьеб сверизабиги, гьеб бицунеб буго нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелда хадур нилъ хабахъ рахъинеризе рукӀинги, сират мизанги, хӀисаб-суалги букӀинги, нилъеца дуниялалда гьабурабщинаб гӀамал кигӀан дагьаб бугониги течӀого гьеб борцине букӀинги. Аллагьас абулеб буго: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Щив чи вугониги мискъала заррагӀанасеб лъикӀаб гӀамал, лъикӀаб гӀамал абулеб буго Аллагь, авараг разияб гӀамал гьабурав чиясда, гьесда гьеб бихьила, гьелъул жаза гьесда бихьила. Щив чи вугони мискъала заррагӀанасеб квешаб гӀамал гьабурав чи, Аллагь, авараг разияб гуреб гӀамал гьабурав чиясда, гьесда гьебги бихьила, гьелъул жаза гьесие гьабилилан. Гьеб къиямасеб къоялъул сипат гьабулаго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги лълъарал гьечӀеб гӀакдада лълъарал ругел, гӀакдаса тункараб лълъаралъулгицин къисас босулеб къо бугила эбелав. ТӀад таклиф гьечӀелъун бугеб жо бугоха боцӀи. Гьединлъидал Аллагьас нилъ ракьалде риччан руго, Аллагьас бижанщинаб жоялда гъорлъаса инсан хираги гьавун, гӀакълуги кьун, лъайги кьун. Щай инсан хира гьавурав цогидал жалалдаса, меседалдасаги бищун нилъеца гӀадамаз кӀодо гьавулеб меседалдаса хира гьавун буго нилъее гӀакълу кьун букӀиналъ. ЧӀахӀи-чӀахӀиялъун бугеб, къаркъала бугеб хӀайваналдасаги хира гьавун буго нилъ гӀакълу кьун букӀиналъ. ЧӀахӀи-чӀахӀиялъун ругел мугӀрулги, зодосан роржулел хӀанчӀалги, ракьалдаса хьвадулел машинабиги, кинабниги жо, гьебги инсанасул тадбиралъ, гӀакълуялъ цинги тадбир гьабун гӀуцӀарал руго гьел. Гьединлъидал Аллагьас абулеб буго: «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان». Дица дила гьаб аманат, исламияб диналъул аманат баккизабунила зобалаздеги, ракьалдеги, мугӀруздеги, эл нахъ чӀван чӀанила, эб тӀаде босе кӀвечӀила эзда хӀинкъун, цинги жодода букӀине кколеб дур улугьияталъул, Аллагьлъиялъул тӀадегӀанлъи хӀакъ тӀубазе кӀоларила абун, цинги инсанас босанила гьеб тӀаде, «إنه كان ظلوما جهولا». Цинги гьев инсан зулму кутакав, жагьлу кутакав вуготлъанила, цинги абун. Гьединлъидал инсанас тӀаде босун бугеб гьаб аманат нилъеда малъизе, гьале нужее Къуръанги гьалда рекъон хьвадейилан течӀо Аллагьас нилъ. Аллагьас нилъехъе витӀана жиндица бижараб махлукъаталъул бищун хирияб, халкъул гӀалам жиндие гӀоло бижараб, кинабниги махлукъаталдаса нур, гӀакълу жиндаса, гвангъиги, гӀакълуги, кунчӀиги жиндаса босулев, бакъ-моцӀалъул кунчӀигицин жиндир гьурмал гвангъиялъул цо гьитӀинаб асар бугилан абун жиндие сипат гьабуралъунги авараг витӀана, нилъеда гьеб нилъер дин малъизе сундалъун, жиндир хӀалияб мацӀалдалъун жинца бихьизабун. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб Къуръан 23 соналда жаниб рещтӀана, цинтӀаго гуро рещтӀараб гьаб Къуръан. Къуръан рещтӀана заман бихьун, бакӀ бихьун, хӀажат бихьун. Чанги цинги аяталъ цебе букӀараб, аят хадуб букӀаралъ, бачӀаралъ хисизабуна, цоялъул магӀна хисана, цоялъул хӀукму хисана, цоялъул цӀалигицин хисизаруллъун рилълъана гьел аятал. Цинги гьедин вачӀарав аварагас нилъеда кинабниги жо, мискъала заррагӀанасеблъун бугеб жо, дунявияб яги ухравияб нилъее пайда гьабулеб жоялъул нилъеда малъун, гьесизарун, жинцаго гьабун гьабейила абун кири бицун гурунин течӀо. Дуниял ахираталда пайда гьабулеб жоялъул. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниял ахираталда нилъее зарал гьабулеб, нилъ жо, нилъее нукъсанлъи букӀунеблъун бугеб жо, гьебги течӀо, нилъ жиндаса нахъе чӀван, нагью гьабун, мунагь бицун гурого. Гьединлъидал тӀаде жоялъе аварагасги Аллагьасги абуна гьев аварагасул хӀакъалъулъ: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужее гьев Бичасул Расуласулъ берцинаб мисал буго. Гьев вуго нужее пример кинабниги жоялъулъ, гьабулеб жоялъулъ, толеб жоялъулъ, киналъулъго, дуниял гӀуцӀиялъулъги, ахират гӀуцӀиялъулъги мисал вуго нужее гьев. Цоцазда гьоркьоб, диналъул вац-яцазда, гӀагарал-божаразда, мадугьалзабазда гьоркьоб бугеб рукӀа-рахъиналъулъ. Цинги хӀатта капурзабазда гьоркьоб ругел рукӀа-рахъиналъулъги нужее гьев берциналъун ругел мисал вугил абуна Аллагьас нилъеда. ТӀаде жоялъе Аллагьас абуна нилъеда Къуръаналда, аварагасул мацӀалда аварагасда абулеб буго: «Дуца абе дила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел асхӀабзабазда: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Нужее Аллагь вокьулев ватанани, нуж дида нахърилълъайила абейила, МухӀаммад, дуца гьезда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьилила. Аллагьасе рокьизе бокьанани, цинги аварагасда нахърилълъун, аварагасул нух цӀехон, гьесул суннат лъазабун, гьелда гӀамал гьаби шартӀ буго гьелъие. Щайгурелъул, Аллагьасда кӀвелаан букӀарал нилъехъе цо гьадинго мисаллъун нилъее авараг витӀичӀого Къуръан рещтӀун тезе, гьединго кӀвелаан букӀарав цинги нуранияв цо малаик нилъехъе витӀизе. Гьедин витӀичӀого, нилъее кинабниги жо бихьизавизе, малъизе, гьадин гьабе, гьадин гьабе, гьадин гьабе абун, лъикӀав лъикӀлъи гьабулев жиндир васасе лъикӀлъи бокьарав инсуца васасда малъулев гӀадин, цинги нилъеда кинабниги жо жиндицаго гьабун бихьизабизе авараг витӀана нилъехъе Аллагьас. Гьев авараг кинав авараг вугев гьев? Нилъеда жиндие сипат-сурат гьабун бицун кӀолев авараг гури гьев вугев. Гьев вуго Аллагьас жинцаго жив веццарав авараг. Щайгурелъул, ГӀаишатида радияллагьу гӀангьа цӀехараб мехалъ, авараг кинав чи вукӀаревилан ГӀаишатица абулеб буго: «Дуца Къуръан цӀалуларищ?» ЦӀалулев абураб мехалъ, аварагасул тӀабигӀатго Къуръан букӀанила. Къуръаналда беццанщинаб тӀабигӀат гьесда гъорлъ букӀанила камилаб куцалда, тӀасан чвахараб куцалда. Гьединлъидал нилъеда аварагас малъичӀеб жо гьечӀо, диналъул вацал. Цинги гьев аварагасул, авараг вуго нилъго гӀадинав кваналев, гьекъолев, кьижулев, вегулев, вахъунев, руччаби рачунев, гӀи-боцӀи хьихьулев, гьединав авараг вукӀана нилъер. Гьеб жо нилъецаги гьабулеб жолъидал бугеб. Нилъер гӀемерисеб гӀумру гьаб заманаялъ бугеб агьлуялъул, дуниялалъул магӀишат тӀалаб гьабиялда тӀаде буссараб буго тӀубана. Пикри гьабе щивав чияс 24 сагӀаталда жаниб жинца Аллагьасе гӀибадаталъе кигӀан заман рехулевали. Пикри гьабе щивав чияс жиндица жиндир дуниялалъул боцӀи цӀикӀкӀинабиялде кигӀан къуват рехулевали. Цинги гьелъ нилъеда бихьизабула, цинги нилъер лъун бугеб даража. Амма, диналъул вацал, цинги нилъеца гьабулеб дуниялалъул магӀишатги, гьеб дуниялалъул магӀишатги нилъее гӀибадатлъун, динлъун хъвала нилъеца гьев аварагасул нухги цӀехон, гьев аварагасул малъа-хъваялда рекъон гьеб жо гьабунани, гьеб жо нилъее гӀибадат буго. Гьедин абулеб буго цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул хӀадисал руго гӀемерал, хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялъул хӀакъалъулъ бицарал, цинги гъолде гьесизарурал. Гьел нилъер чӀахӀиял тӀарикъаталъул машаихзабаз, устарзабазги хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабулевлъун вугев чи цӀакъ веццун вуго, живго жинтӀаго чӀун гӀадамазул садакъа-хайраталда варччун чӀаравлъун вугев чагӀи цӀакъ какун вуго. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо-цо мунагьал рукӀунила, хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялъул бугеб ургъалица гурого чуруларелланги. Гьединлъидал, нилъеца магӀишат тӀалаб гьабулеб хӀалал-хӀарамалда гьоркьор гъоркье чӀванани, гьеб магӀишат тӀалаб гьабиялдалъун Аллагьас нилъер тӀад лъуралъун бугеб гӀибадаталъе, къуватлъиялъе къасдги гьабунани, гӀадамазда цебе квер кквезе ккун вутӀиги, жинцаго Аллагьас щивав чиясда, бихьинчиясда хьихьизе тӀад гьабуралъунги хъизан-лъимал хьихьизе, гьагъазе нафакъа кьезеги гьагъаб къасдги гьабунани. Гъоб гӀемерисеб бича-хисиялда рукӀунел чагӀи бича-хисиялда гьоркьоб, цинги цӀайги роценги гьагъаги нукъсан гьабичӀунани, гьагъаб аварагасул нухги цӀунун, суннат цӀунун гьеб жо гьабунани, гьеле нилъее гӀибадат. Мажгиталда жаниб чӀун гӀибадат гьабурав чиясе букӀунесеги цӀикӀкӀараб ажру букӀина, букӀинес буго чанги къватӀив вахъун сордо-къо гьечӀого, цинги магӀишат гьабулев чиясе. Амма дов магӀишат тӀалаб гьабулеб мехалъ кӀочонтизе бегьуларо, Аллагьас нилъеда щинаб лахӀзаталъ тӀалъун бугеб 25 как. Аллагьас тӀалъун бугеб кӀал, закат, сахӀ, хӀаж-гӀумра, гьав жо кӀочонтизе бегьуларо. Нилъер гӀемерав чи вукӀун вуго, магӀишат тӀалаб гьабизе къватӀир рахъун, сапаралъ рахъун, как цо бан цо бачӀого, рокъов щун мехалъ рецӀцӀила абураб къасдалда гьелъун рецӀцӀунеги рецӀцӀичӀогоги хутӀулел руго нилъер. Аллагьас тӀалъуралъунги парз бусурманчиясда цинги КӀочонтизе бегьуларо. МухӀаммадги, АхӀмадги, ГӀалиги, ГӀумарги, Абубакарги цӀар бугел чагӀи, гьеб МухӀаммадги, АхӀмадги, ГӀали, ГӀумарилги аб нилъеца лъураб цӀаралъул хӀурмат рехараб нилъеца гьабизе бегьуларо. Бусурбанал эбел-инсул наслабаз эбел-инсул къадру харажу гьабизе бегьуларо. ТӀад лъураблъунги такъиялъул къадру харажу гьабизе бегьуларо, кодор ругел чӀумазул къадру харажу нилъеца гьабизе бегьуларо. Нилъеца пикри гьабе, нилъеца цӀунулищ гьеб, нилъее выгодный бакӀалдайищ цӀунун толеб, киса-кибего иш цӀунулел пикри гьабе. Гьаб гощинаб заман Аллагьас ислам биччан араб мехалъ, диналъул вацалги яцалги, нилъер исламиял чагӀазул рукӀуни гӀадинаб тӀабигӀатал лъугьун рахъунарого руго. Гьеб рахъунгутӀиялъе гӀилла нилъеца нилъер исламалъул тӀалабазе рекъон, нилъер диналъул вац-яцазда гьоркьобги, мадугьалихъги, гӀагара-божаразда гьоркьобги Аллагь аварагас малъаралъун бугеб нух, суннат цӀунунгутӀи буго. Гьеб рахъалде кӀвар кьезе ккела нилъеца. Цоги диналъул вацалги яцалги, гьев нилъехъе витӀарав хирияв авараг, жив гьоркьов ккун нилъехъе шаригӀатги бачӀарав, жинца малъухъе нилъеца исламияб динги гьабейилан Аллагьас нилъеца амру гьабурав, нилъее цевехъанлъун, кӀудияв имамлъун нилъее вугев нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул тӀабигӀатги, гӀамалги, хьвада-чӀвадиги, гьесул сипаталги, гьеб жо нилъеда лъалеб гьечӀо, гьесул умумулги, лъималги, ясал-васалги, гьесул автобиография нилъеда лъалеб гьечӀо, диналъул вацал-яцал. ЦӀакъ гьеб рахъалъ нилъ нахъе ккун руго. Жакъа пуланавлъун вугев, цинги къватӀиса хӀукуматалъул капуралъун вугев футболистасул лъалеб гӀадин жо нилъер аварагасул нилъер лъималазда лъалеб гьечӀо. Гьеб жоялда нилъ нечезе ккеларищ? Дова бугев Англиялъул футбольный командаялъул полностью дозул команда рекӀехъ лъалеб буго, по порядку рикӀкӀизе. Нилъерго аварагасул цӀарал лъалеб гьечӀо, аварагасул умумул лъалеб гьечӀо, аварагасул лъимал лъалеб гьечӀо, аварагасул руччаби лъалеб гьечӀо. Нилъеда Аллагьас гьикъулеб жоги эб бугеб хӀалалда, цогидал капурал чагӀазда цеве эл цӀехараб мехалъ лъаларел ругонин нилъ къватӀир чӀвалел бода суризехъинги рукӀадго. Гьединлъидал нилъее къваригӀун буго, диналъул вацалги яцалги, цо-цо заман букӀуна, цинги пайда босизе рес бугел моментал рукӀуна. Жакъа аварагасул моцӀ, аварагасул лъазабиялдаса пайда босизе рес бугел заман буго. Хасго, хасалил заман бачӀун буго, цӀорра заман бачӀун буго, кӀудияб сордо буго, 12 сагӀат бугеб сордо буго нилъее рогьизегӀан. Боголил как барас рогьалил как базегӀан, анлъго тӀубараб мехалъ, боголил как ахӀараб мехалъ, рогьалил как балел, имамас как балел заман букӀуна, как бухьун къамат гьабулел заман анлъго тӀубараб мехалъ, 12 сагӀат сордоялъ бугеб мехалъ, сордоги хвезабун, цинги телевизоралдаги, доани кеп-хӀоркьалдаги рукӀунел чагӀазе цо бащдаб сагӀатниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, цӀалулеб цо тӀехьги къватӀибе бахъун, рокъорги чӀужу-лъималазда гьагъаб жо малъиялде, гьаб жо нилъецаги лъазабун малъиялде рехани, нилъее гьеб жо гьелего мавлид, гьеб бакӀалде аварагасул равхӀаниги бачӀуна, нилъер хъизан-рукъалда баракатги лъола, гьел лъималазе тарбия кьеги жани хӀасуллъула. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, нилъеда бищун кӀудияблъунги мунагь дила, лагъас Аллагьасда дандчӀвай гьабулеб жиндир рокъор ругел агьлу-хъизан жагьилалъун бати бугилан абун. Гъол жакъа нилъее нилъ хвараб мехалъ, кинал ратизе бокьулел лъимал? Нилъее дугӀаги гьабулел, хабатӀаги хьвадулел, садакъа-хайратги гьабулел, нилъги рехсолел лъимал рукӀине бокьула нилъее. Гъол лъималлъун гъол рукӀине ккани, нилъеца гьабулеб жоги букӀине ккола гъозда аскӀоб. Гьарун къватӀире риччан тун гъозие гӀоларо. Гьасул бугеб гӀадинаб магӀишат дуцаги букӀинабе, гьас гьаб босараб гӀадинаб машина дуцаги босе, ялъуни къватӀир ругелъунги улицаялъ тарбия кьезе къватӀире риччан тун лъималазе гӀоларо. Гъол чагӀазе букӀине ккола жив-жив чиясул жинди-жиндир хасаб исламияб воспитание, гьагъаб кьуралъунги исламияб воспитаниялъ куцанани, гьеб мехалъ лъугьуна нилъ цереса араб мехалъ, «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Чи хвараб мехалъ, Адамил лъимер хвараб мехалъ, гьесул гӀамал къотӀун ккола лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан, гьениб хъвалеб буго, билълъунеб садакъа гьес гьабун тараб, бараб мажгит, бахъараб лъим, бараб кьо, чӀараб гъветӀ гӀадинаб, цинги ялъунани, أو علم ينتفع به, гьес гӀадамазда малъун тараб гӀилму, малъараб гӀилму, гӀилму малъараб гӀадамал, ялъуни хъван таралъулел тӀухьдул гӀадамаз пайда босулел ругел, أو ولد صالح يدعو له, яги гьав хваралъун вугев эбел-инсуе дугӀа гьабулеб лъикӀаб наслу нахъа бугеб. Гьеб наслу нахъа бугеб наслуялъ, нилъеца тарбия кьун тараб наслуялъул гӀамалалъул хӀасил нилъее бачӀуна, нилъер счёталде бачӀуна. Гьанже нилъеца гъов тарбия кьечӀого танани, диналъул вацалги яцалги, гъоз нилъедаса босизе буго къисас. Гьагъаз абизе буго нилъеда: «БетӀергьан Аллагь, гьав дир инсуца дида паризаяб какги малъичӀо, кӀалги малъичӀо, закат-сахӀги малъичӀо, хӀалал-хӀарамги малъичӀо, Диналъул вац-яцазда, мадугьалзабазда, гӀагара-божаразда гьоркьоб цӀунизе кколеб гӀорхъиги малъичӀо. Гьас малъун букӀарабани, дун гьеб дур шаргӀалъул нухги тун хьвадилароан, гьасдаса босеб къисасила нилъ рихьизарулила нилъер лъималаз. Гьедин Къуръаналъ абулеб буго нилъеда. Гьединго чӀужуялъги гьебго жо абулила. Нилъеда кинал чӀужуги лъималги нилъер гьел. Нилъеца нилъер дуниялалъул чӀаголъиги гӀумруги рикӀкӀун кьуралъ ругел минталги жодое магӀишат гьабулаго, жодое мина-къай балаго, жодол жал хъизан-рукъалде руссинарулаго нилъеца нилъер гӀумруги гӀумруялъул чӀаголъиги кьолел, нилъер лъималазги руччабазги гьеб жо абулеб буго нилъеда. Гьеб къиямасеб къо кинаб къо бугила абулеб бугеб? Гьеб къо бугила кинавниги чияс жинда аскӀове вачӀарав щив вукӀаниги чи жужахӀалде рехунги жиндие хъвасарлъи тӀалаб гьабулеб. Мисалалъе, гӀоралъ восун унев хӀорине гъанкъулев чиясул мисалалда, хъвасар гьавизе аскӀов вачӀарав чи живго хъвасар гьавизе вачӀаравлъун вихьуларо гъосда, гъосда тӀад кверги лъун гъоги жаниб къазавун къотӀи вахъин тӀалаб гьабула гъос. Гьагъаблъун мисалалда. Гьединлъидал гьел лъималазе тарбия кьейги, гьезда исламалъул жо малъиги, гьеб жо нилъее кӀудияб амру буго. Жакъа буго цинги гьале абал тӀад бихьула тӀехь. МухӀаммад диналъул аслаби ва МухӀаммад аварагасул гӀумру тӀехь буго. Гьаб тӀехьалда жаниб буго нилъее цинги иманалъул, исламалъул, какалъул, кӀалалъул авар бицараб буго бащдаб суал кьун, жаваб кьун, суал-жаваб, суал-жавабалда. Хадуб буго кӀиабилеб бутӀа гьаб тӀехьалъул МухӀаммад аварагасул гӀумру илавраб. Гьабги буго суалал-жавабал, суалал-жавабазда ругел. Гьале гьаб тӀехь жакъа аварагасул цинги хӀурматги гьабун, гьаб тӀехь цӀалани рокъоб. Кинаб пайда букӀинареб нилъее? Гьаб тӀехь мисалалъе цӀалулаго, цо-цо сордоялъ бащдаб сагӀаталъ цӀаланани нилъее. Рокъор ругел лъималазеги тарбия буго, нилъеегоги рухӀияб заряд буго. Гьаб хасалил заман букӀуна, Аллагьас нилъее кьун, сордо отдыхалде кьун букӀуна, лъагӀалде жаниб хасалил заман буго, нилъее зарядка босе щвараб момент буго, моменталъ пайда босе ккола. Цинги гьединлъидал гьаб тӀехьалъул конкурсги лъазабун буго киса-кибего районалда. Нужеца цинги гьитӀинав кӀудияв, цинги бихьинав цӀуяв батӀалъи гьечӀого, гӀахьаллъизеги бегьула, гьаб жо лъазеги гьабун, гьаб жоялъе кӀвар кьезе ккела гьаб тӀехьалъул кӀиабилеб бутӀаялъул аварагасул гӀумруялъул. Гьединго аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги магӀарул мацӀалда хъварал ХӀамзаевасул буго гьадинго цоги тӀехь. Цоги буго ШугӀайб афандиясул Къалаидул Жавагьирил абулеб тӀехь. Жиб гӀишкъуялдалъун жиб цӀалани, авараг макьилъ вихьичӀого вукӀинарилан абун жин хӀакъалъулъ абураб тӀехь. Гьагъадиналъун жал цо хаса-хасабал заманаялъаги пайда босе къулгӀун нилъеца. Цойги нилъеца гьаб Аллагьас нилъеда тӀад лъуралъунги как, паризаяб как. Гьаб жо буго нилъеца цӀа мугьмалго тун. ГӀумруялъго балаги бугеб, базеги лъан бахъунареб жо абун буго гьалъул кӀудияв чияс, бакълъун кӀудияв чияс. Нилъеца цинги бокьаралъунги чиясда гьикъани, гьадигӀанаб как базе малъараб лъимералда гьикъаниги, гъолда лъала каки чуричӀого как базе бегьуларелъул. Щай, каки чурун вукӀин шартӀ бугелъул какие. Каки чурун вукӀин шартӀ бугеб гӀадин гьаб нилъеца балеб какалда гъорлъ, алхӀамалъул рукӀине кколеб хӀурупал рукӀине кколеб бакӀалдаса бахъиги, гъолда гъорлъ бугеб 14 къарабакӀ къайги, цӀарбакӀ цӀайги, гьел жалги шартӀал руго тӀубай. Гьеб бегьичӀунани, тӀубан гьечӀунани, какги бегьулареб. Гьединго рукугӀалда, сужудалда, игӀтидалалда рихьизарул руго шурутӀал, гьал жал тӀурачӀунани нилъер как бегьулареб. Цинги гӀодо тӀаде къулун бала рукӀун гӀоларелъул гъоб как, Аллагьасда аскӀове щвараб мехалъ батизелъидал нилъеда цебе битӀунелъун бугеб, жолъидал гъоб бугеб. Гьединлъидал гьаб как къулун буго Аллагьасда аскӀоб, Аллагьасда аскӀоб къабула хӀалалдеялин бахъизабизе нилъеда киса кӀвелеб? Загьиру шаргӀалда рекъон, шаригӀаталъул загьириялъул вугев гӀалимчиясда цебе балани, гьеб как базе бегьила абун гьагъав чияс къимат кьолеб хӀалалда гӀаги букӀине къваригӀун нилъер как. Аллагьасда аскӀоб къабуллъиялин гьеб Аллагьасул иш буго. Аллагьасда гьун рекӀел буссинги, таважжугьги гьелъул иш буго. Амма аб шуру загьирияб шартӀ бачӀеб мехалъ тӀубала бегьуларебгури нилъер как. Гьединлъидал гьанив жий росулъ имамги вуго, кигӀан бокьани цӀаларал чагӀиги руго, авал мажлисалда имамзабиги руго, бихьинав цӀуяв чи, цинги руччабазда малъичӀев чиги вуго, барахщичӀого цо кӀиго ракагӀат балани имамасда цеве: «Я имам, балагье цо дир какалъул бегьулеб бугищали?» Имамасдаги абун кӀиго ракагӀат балани имамасда цеве, мин аввалигьи иля ахиригьи, аввалалдаса ахиралде щвезегӀан кинаб жоги жагьран гьаракь борхун цӀалун, цинги гъос абилаха: «Дур гьабги гьабги бакӀалда гъалатӀ буго, гьабги бакӀалда гъалатӀ буго, гьаб жо битӀизабизе ккелеб». АлхӀамалда жаниб батани, мисалалъе, сразу битӀизабулеб, сразу битӀизабила, тӀад хӀалтӀизе кколеб. АлхӀам аттахӀияталда жаниб батани, цо кӀиго анкьица тӀад хӀалтӀани гьеб жо битӀун жо буго гьеб. Гьеб жо абизе нилъ щай нечолеб, нилъер, мисалалъе, чорхолъул бугеб унти бихьизабула нилъеда дое, Заграницалде щвезегӀан ине ккани дове унги, Москваялде унги, киса-кибего обследование гьавулагуни нилъер чорхолъ цо унти бугеб нилъеца. Обследованиеги гьавула, батараб унтиги лечить гьабула. Гьагъабго жоялъул мисал бугоха нилъеца гьаб какалъул мисалги. Цинги сордоги кӀудияб буго, хина мажгитги буго, условияги буго, цинги имамасдаги, имамасдаги ккезарал чагӀазда аскӀобги ун гьеб как битӀизабиялда тӀаде кӀвар кье, диналъул вацалги яцалги. Аварагасул хӀадис буго: «أول ما يحاسب به المرء الصلاة». ТӀоцебе чиясул хӀисаб гьабулеб жо как буго, какалъул хӀисабалъе гьев чи ворчӀани, цогидаб хӀисабалъе бигьалъи гьабулила гъосие абураб. Аллагьас тавфикъ гьабеги, цинги заманги халалъана, халатабиялда тӀасаги лъугьа. Нужеца дугӀаги гьабе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Диналъул вацал, битӀараб бицани, нилъер лъималазул гьазда лъалеб жо буго. М-1-аде ругел, дол рагъулел ругел дол чагӀазул цӀаралги, футболистазул цӀаралги, гьелтӀе руссун руго нилъер лъималазул лъай. Телефоналги кодоб рекьун, телевизоралда цереги чӀезарун, гьагъаб жоялъ, диналъул вацал, нилъ чӀван гьолел руго. Дов гьабсагӀаталъ МухӀаммад ХӀасанов, дуд кӀудияв гӀалимчи вуго, 50 гӀилму лъалев чи абулев уста. Досухъ гӀенеккун вукӀана дун ютубалдаса, уста гьикъулеб буго. Нужер гьеб динаб кутакаб память кисайда гьеб бугилан. Ос бицунеб буго жиндир ункъалалъила ункъго томни къамус лъазабулеб букӀана, лъабго том лъазабураб мехалъ хванила ункъал. Гьединал лъай бугеб, память бугеб чагӀи. Ос абула жудор память гьечӀила абула ос. Щай, кинаб гьечӀого букӀун гьеб гущинаб лъай бугеб чагӀазул бичӀчӀи бугеб, кинаб букӀун? Жудер шугълу гьечӀила абула ос. Эхеде балагьараб зобги, цеве балагьараб авлахъги гуронани, жудер шугълу гьечӀила абула ос. Нужер лъималаца гӀадин телевизоралги, планшеталги, интернеталги кодер кьун гьечӀила жудер лъимал. Жудер лъимал ругила Къуръанги лъазабун, тӀокӀаб батӀияб жо гъоздаги бихьуларила, гьитӀинаб къояс нахъе жиндерги Къуръан лъазабун, гъос анлъго сон бараб мехалда рекӀехъе лъазабун лъугӀанила. Сурат ГьоцӀалъа ХӀажияс МухӀаммадица абулеб букӀун буго, Аллагьас жиндир хӀал алжан бакьулъ батав ГӀусманил мугӀалим ГӀас ГӀусманилги. Мадугьалихъ бугебигицин хабар рагӀичӀого букӀинилан жо къватӀив вахъунаринха. Аз дуниялалъул рагӀада бугеб хабарги босун бачӀанин лъун телевизоргойилан. Валлагь, диналъул вацал, щинаб лъимералда жаниб бихьараб доб сурат, доб жоялъул асар букӀуна чиясда жаниб. Квешаб бихьаниги, лъикӀаб бихьаниги. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер лъималазда жанир рачӀа нилъеца лъикӀаб сурат лъезе жаниб. ГӀалайгьиссалам аварагас: «علموا أولادكم حب نبيكم». Нужеца нужер лъималазда малъе нужер аварагасде рокьи. Аварагасде рокьи кин малъилеб, диналъул, лъазего лъаларев чиясде рокьи кин букӀине? ГӀалайгьиссалам авараг гьадинаб как баледе цебе исламалде вачӀараб мехалъ, тӀоцебе как малъилде цебе хъвалеб имамзабаца, гӀалайгьиссалам аварагасул малъизе тӀадаб бугилан. Лъималазда как малъилда. ГӀалайгьиссалам авараг Маккаялда гьавуна, Мадинаялда вукъана, аварагасул цӀар гьадинаб букӀана, аварагасул умумул гьадинаб букӀана цӀар, тӀоц как баледеха лъималаз. ХӀисаб, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «مروا أولادكم», нужеца нужер лъималазда амру гьабе как байила абун 7 сон бараб мехалъ. Нужеца нужер лъималазда как бачӀуна 10 сон бараб мехалъ кьабе абулеб. Щай, диналъул вацал, лъимер 7 сон бараб мехалъ амру гьабулеб, 10 сон бараб мехалъ кьабулеб? Гьеб жо МухӀаммад ТӀагьиров Къарахъесул тӀадаб бугила эбел-инсуда гьагъадин амру гьабизеги кьабизеги лъимал. Щайгурелъул, 7 сон бараб мехалъ лъималазда кӀал кквейилаги, как байила амру гьабейилан. Щай бащдаб къоялъ кӀал кквезе ругьунарун, 2 сагӀаталъ ругьунарун, дагьа-дагьаб ругьунарейила гъол лъимал 15 сон бараб мехалъ, гъоб лъимералъул кӀал борчӀичӀо букӀин. 15 сон бараб мехалъ гъол лъимадул как борчӀичӀо букӀине. Ругьун гьабейила гьаб исламияб тарбиялда, диналъул вацал. ГурхӀичӀого, диналъул вацал, лъималазда гурхӀун гьабулеб жо буго гъоб. ГӀас МухӀас абунила, бохги ккун ГӀабдулгъафар МухӀас жо гъуваса бусаласа гӀодов рехараб мехалъ сахлъи гьецӀицун му, аскӀовего чӀужугӀаданалъ абула, лъималазда гурхӀуларищин жо, гьазда гурхӀун гьабулеб бугин жинца абилан. Диналъул вацал, гьединан коцой нилъерго лъималги, нилъер дуба тӀарада буго авал мажгит, диналъул вацал, цебеги нилъеца абуна. МухӀаммадица дуе вачӀарав чиясе къасетул дарс кьолеб буго. Гьаниб АхӀмадица АлхӀам аттахӀиятулъ гьанир рачӀунеги цо-цо чи рукӀуна, цо кӀиго чи. Гьезие АлхӀам аттахӀияту битӀизабул, АлхӀам аттахӀияту, диналъул вацал, тӀокӀаб тӀадеб жо гьарулел гьечӀо нужеда. Нилъеца балеблъун бугеб как, АлхӀам аттахӀияту. Кутакаласан нилъеца жамагӀатал жани лъабго моцӀалъ гьаниб цадахъги цӀалана. Гъайрил магъдуби, гъайрил магъдуби, валаззалин. Гьеб жо какищха бугеб? Гьеб жо алхӀамищ бугеб? Цо хӀисабе. Вообще-го гьоркьосан жубазабун гьединаб куц буго, диналъул вацал, гӀадамазул как кутакаласан нилъер бичӀчӀулеб бугищ, диналъул, нилъер как бегьуларо гьеб жо лъазабичӀого. ХӀажатул расход, Ибну хъвалеб буго, хӀажатул расходги хвезабун гуронани, дуда гьев малъулев чи ватичӀонани, дуда тӀадаб буго хӀажатул расход кодоб букӀун гьебги хвезабун гьев чи валайзе. ХӀажатул расход гьабизе ккеларо, диналъул вацал, кебекалъул хайирги расходги гьабизе ккеларо, гӀаскӀу-гӀаскӀу авал мажгиталги руго, рачӀа, диналъул вацал, иншааллагьу рахӀман, нижеда бажараб жо нижеца гьабила. Нижер ахӀи бугоха, нужеда жаваб буго. Аллагьас гьаз бицаралда гӀамал гьабизе, диналъул вацал, нилъее тавфикъ кьеги, цин нилъеца какги ахӀила, цо гьитӀинаб суалал руго, суалал жаваб кьечӀо рес гьечӀо. Суалал руго, диналъул вацал, гьаниб хъван рачӀарал, гьезие цо жаваб кьезе. Бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим. Каки чуричӀеб лагаялдаса чурулеб батила гьанже. ЧуричӀеб лагаялдаса тӀинкӀани капля парччиялде жанибе, гьеб парччиялдаса каки чуризе бегьулищ? Каки чуричӀеб лагаялда гьанже каки, гьалъул батӀайса хъвалеб къажу батила суал. Ва каки чурулеб мехалъ тӀоцебесеб нухалъ лага чурараб лъим хӀалтӀизабуралъун лъугьуна мустагӀмалаб. Гьанже гъоб тӀоцебесеб нухалъ лага чурараб лъим гъоса тӀинкӀун анани дагьаб лъеда гъорлъе. Цалда парччиялда жанибе теха, масала. Дагьаб лъимда уже кӀиго къулай гьечӀеб лъималда уже буго. Гьеб мехалъ гъоб лъим хӀалтӀизабуралъун лъугьуна. КӀиабилеб, лъабабилеб чури, гьелъул лага чурараб лъим тӀинкӀани къварилъи букӀунаро. Риидал курак барщарабго лъаратӀе битӀизе бегьулебищ, хасалихъе данде хӀан картошка битӀизе букӀине? Гьаб жоялда абулаха рибайилан, риба, гъоб тӀагӀам тӀагӀамалъул хисулеб мехалъ, цинги кодоса кодобе кьезе ккола. Ма дихъе, ма духъе абун гурого, риидал курак кьун, хасихъе картошка яги хӀан кьун, ялъуни гьабсагӀат даже бегьуларо, гьедин киса бегьилеб? ГьабсагӀат дица духъе, жакъа духъе курак кьуна, метер духъаса данде хӀан босана, картошка босана яги чед босана. ТӀагӀам тӀагӀамалъул хисулеб мехалъ мажлисалдаса ратӀа рахъиналде, цинги релълъараб жо бугонани, релълъараб хисулеб жо бицине ккеларо, гьаб нилъеца гӀемер гьабулареб жо буго. Цинги барщадаб букӀинги шартӀ бугони, релълъараб жо бугонани. Гьанже тӀагӀам тӀагӀамалъул хисулеб мехалъ ма дихъе, ма духъе. Мажлисалдаса ратӀа рахъиналде букӀине ккола гъоб кьолеб жо. Гъоб гьедин гьечӀонани риба лъугьуна, гъоб риба кванарав чиясул гьумер, цинги хӀайван, хӀамил сураталде буссинабулила абун вуха. Чан гьабизе бегьулищ жакъасеб къоялда жаниб, чаналде ккараб хӀалги гьечӀеб мехалъ? Чан гьабилев дов, чаналде хӀажалъарав, гъолдаса пайда босулев, гъолдаса метӀрахъе вучиясе щаклъиго гьечӀеб жо бугоха. Гьанжебго бегьуларила абун хӀарам гьабизе кинха гьабиле, дов бакълъухъ вукӀун вуго цо чанахъан. ХӀасан устарасул мурид вукӀун вуго довха. Я гъари, будунилан абун буго ХӀасан устарасул, дуда кӀоле кинайил дол чӀвакъун берал руго жолда речӀчӀараб жоялъул хвезабизелев. КӀвечӀо кивил ине, долда щвечӀо хутӀила хӀинкъуца холев вукӀун живилан буго. Гьанже гъов ХӀасан устарас гъов рагӀиялъ магӀна кколаха, гъов хӀажат гьечӀев чиясе гьабизе лъикӀ гьечӀила гьавулев, гъос нагьи гьабулев. Цинги херлъун вугин абун, алхӀам, атахӀияту битӀизабичӀого тезе бегьулищ? Херлъарав чияс унтараб мехалъ вачӀун дов капельница лъезе чи ахӀичӀо толищ нилъеца? Херлъун вугилан абун, итак-итак холев чи вугилан абун. Херлъан вукӀананиги гъов чиясулги Аллагьас гӀакълу нахъе бугогӀан заманаялъ гъов чиясдаса Аллагьас шаригӀаталъул тӀалаб букӀун гъосда. Гьединлъидал гъов чиясда жакъа жиндир гӀумруги анил, живги херлъанил абун гъосе гӀузру букӀунаро. Гъос гӀузру букӀине ккани хӀалбихьи гьабизе ккола лъалев чиясда цеве вачун жиндир алхӀам-атахӀияту битӀизабизе. КӀиго батӀияб рагӀи буго гӀалимзабазул, 40 къоялъ тӀад чӀун цинги алхӀам битӀизабизе лъугьараб мехалъ бажаричӀогонани, гьеб мехалъ бегьилила гъосулила абун. Цо рагӀи буго, цоги буго, 60 къоялъ буго рагӀи. 60 къоялъ кӀиго моцӀица тӀад чӀун алхӀам битӀизабулев вугони мугӀалимас, бажаричӀони, гьеб мехалъ гьанже духъа бажаризехъин гьечӀин, дур кӀалги херлъун бугин, мунги басралъун вугин, гьедин цӀалулев вукӀана гъос изну кьун, гьеб мехалъ гъосул сахӀихӀаб букӀун, даже рузманалъул количествоялда гъорлъигицин рикӀкӀинила гъодин тӀачӀи гьабунанила вуго. Гьединлъидал гьеб херлъун вугила абун течӀого, жив чияс бажарараб къагӀидаялъ. Цо букӀине бегьула бажаруларелги рукӀине бегьула хӀарпал ритӀизаризе, бажарараб жо гӀаги битӀизабизе ккеларищ? Ратулел руго гӀадамал цо-цо алхӀамила абун, алхӀамго гуреб жо магӀна хисулелъидал, гӀараб мацӀ буго гӀажаибаб бечедаб мацӀ. ГӀараб мацӀалъул, мисалалъе, хӀаракаби тӀацӀаланиги, анъамту абунани, дица абураб магӀна кьола, анъамта абунани дуца кьола, анъамтийила абунани дуца чӀужугӀадан кьола. Гьаб цо тӀагъотӀ лъураб хӀаракаялдалъунгицин магӀна хисулеб мацӀ буго гӀараб мацӀ. Гьединлъидал гъоб битӀизабизе ккола. Гьединго хӀарпал руго гъолъул батӀиял, мисалалъе, магӀарулаз зил абун толеб жо гӀарабиязул ункъо батӀияб буго. Гьунилъидал гъоб мугӀалимасул кӀалдиса босизе шартӀ буго. Гъоб мехалъ нилъеца, гъоб мехалъ щайха бегьулеб букӀараб, гьанже щай бегьулареб абураб суалги букӀинарищха? Гъоб мехалъ букӀана нилъеца, цинги нилъер важибул вакътила букӀуна. Заманаялъул тӀада жо тӀубалеб букӀана. Мисалалъе, цо чи вугони туснахъал жанив. Каки чуризе лъимги гьечӀев, таяммум гьабизе ракьги гьечӀев бакӀал жанив каки чуризе хананги, гӀужул хӀурматалъе гӀоло гъос как бала гъос, байила гъоса шаргӀалъ. Гъожо бана гъосе какалъе гӀеги гьавула щай, жинда тӀадаб бажарараб къайдалъ тӀубан буго. Гъогу къайдалъ цебе нилъее исламги биччачӀеб, малъизе чагӀиги гьечӀеб заманаялъ как бачӀогищха телеб, алхӀам битӀун цӀализе малъизе чи гьечӀилан, тезе рес букӀунарогури. Каки чуризе лъим гьечӀилан абун гъов тезе бегьуларе гӀадин, туснахъалда вучияс. Гьединго гъоз букӀана жодорго заманалда рекъараб жо тӀубалеб. Жакъа нилъее Аллагьас кьун буго рес, гъов туснахъалда къоде щвараб мехги щайха гъов чияс какиги чуричӀого, таяммумги гьабичӀого, цояб гӀаги гьабичӀого как балареб, баларогури гъос. Гъодинлъидал жиб-жиб бакӀ бихьун, заман бихьун хӀукму хисула. Чияр лъимер хьихьизе рокъобе бачине бегьулищила? Чияр лъимер хьихьизе рокъобе бачине бегьула, бесдал лъимер хьихьиялъул гӀемер ажру ккелги буго, амма я ирс чӀоларо, балугъалде вахараб мехалъ махӀрамияв чи вукӀунаро гъов, мехалъ чӀужугӀаданалда аскӀов гъов вукӀинеги, гъов чӀужугӀаданалда аскӀов вукӀинеги, яс йигонани, гъолъие яс инсуеги гьоркьоб гӀорхъи чӀвазе ккола, рикӀкӀад гьаризе ккола гъов. Цинги дица диего хьихьизе лъимер гьабуларев чияс лъимер рокъой бачана, яс, мисалалъе, гъой балугъалде яхараб мехалъ, уже гъой дие чияр гӀадан йиго, гъойгун цохӀо рокъо жани яс гӀадин аскӀов вукӀинеги, гъолда кӀалъазеги, гъолъул квер-бох бихьизеги гьеб жо нилъее хӀарам буго. Я нилъер ирс гъозие унаро, цо-цо чагӀи рукӀуна, рокъоре хьихьизе лъималги рачун гъозие батаращинаб жо васияталда хъван батула. Гъозие унаро гъоб. Васияталда хъван батани, цинги чӀаго вугеб мехалъ, черхалда къуват бугеб мехалъ кьунани щола гъозие гъобха, гъол лъималазда, амма одна третья часть. Гьедин гуро букӀунаро, гьединаб суалал имамасда аскӀове рачӀун, мухӀкан гьаризе ккараб суал руго гьел. Дов ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу, чӀаго вугеб заманаялъ, тӀиде вуго Тантил ХӀажилан абун чи, цо-цо кӀудиязда лъалев ватила гъов, ХӀамзат устарас вукӀарав мурид вуго гъов, эбел-эменги хун, цинги гьитӀинав чи вугеб мехалъ, тӀалаб гьабизе чи гьечӀо вукӀун, ГьентӀаса цо рос гьечӀей чӀужуялъ, лъимерги гьечӀей, росги гьечӀей чӀужуялъ рокъов вачун вукӀун хьихьизе ХӀамзат устарас заманалъ. Гьанже цо вахьихьун рокъов вугев чи 15 сон бараб мехалъ ХӀамзат устарас гьагъав васасеги гъолъиги магьари лъун вуго. Щай гъол цадахъ рукӀине бегьизе ккани? Гьадинаб жо мухӀкан лъазе ккараб жо буго. Херай махӀрамияй гурей чӀужугӀадан цадахъ, махӀрамияв чи гьечӀого цадахъ рекӀинайизе бегьулищ, кигӀан гьитӀинаб нух бугониги? МахӀрамияв чи гьечӀого сапар гьабизе чӀужугӀаданалъе тӀоцебе гьеб хӀарамаб жо буго, жакъани нилъер гьелъул гӀорхъиго гьечӀо. МахӀрамияв чи, чӀужугӀадан хераяли киса йикӀуни, цӀа гӀадинай гӀолохъан чӀужу куц-мухъ ругей гӀадан нилъеца цинги Бакуялдеги, Турциялдеги, МахӀачхъалаялдеги, рахъ-рахъалде шагьар дарамалъ къайи босе гъойги йитӀула, рокъорегун чи хӀетӀадерегун нилъги рукӀуна бихьиналги. Гьеб жо бусурбабазул пиша гуро, гьедин бегьуларо. Ясунани вукӀине ккола живго гъолда цадахъ. Живго гъолда цадахъ ун гьечӀунани рокъой гъойги тун бихьинчияс гӀадин хъизан лъимал хьихьизе ккола. Аллагьас чӀужуялда гьабун гьечӀо росги, росасул жиндирго лъималги хьихьизе тӀадаб. Аллагьас бихьинчиясда тӀад гьабун буго чӀужуги лъималги хьихьизе, гъозие нафакъаги кьезе, ретӀизеги кьезе, кваназеги кьезе, регизе кьезе. Руччабазда лъалебани, жододаго тӀадаб жоги гьабун чӀезе. Дуца кьеха босе рокъобе, дица дуда гьабун цебе лъелеб абизе лъалебани, гьеб мехалъ гъо росас жинцаго гьабула гъоб. Гьабулеб гьайиги мехалъ гьас щай гьабилеб гьав, итак хӀалихьатаб кӀвахӀалав чияс, щай гьабилеб цо чиясда тӀаса борхун бугеб борхуларо гури. Гьединлъидал руччабаз жододаго тӀадаб гуреб жо гьабулеб буго, цо ТӀаде жоялъе мунагьги босулев вуго кӀиябго. Цинги чан чияр бихьинчиго дандчӀвалев, цинги чан чи нуха ватулев, гьеб жо хӀарамаб жо буго. Хадубги чӀужугӀадан, мисалалъе, божи бугеб бакӀалда, цинги цадахъ чагӀи ругони, руччаби ругони бегьилаан. Амма шаригӀат, загьиру шаргӀалда рекъон, цинги херай гӀадан гӀодойги кин хателе херай гӀадан? ЦӀакъ унтараб суал буго гьеб. Цадахъги кин ячине гъой? Бегьуларелъул цадахъ рукӀине. Цинги цӀодорлъи гьабизе ккола гьединаб бакӀалда, хасго гӀолохъан чӀужу. Цо нухалъ дирго ккараб жо бицина, гъол гӀолохъанал ругоан, гӀакълу дагьал рукӀун гъол руччаби. Цинги дун цо сапаралда унеб мехалъ, цинги кузов бугеб газель букӀана дихъ, цинги нуха ятана цо гӀолохъан чӀужу. Гьанже чӀобого машина бачун унев чияс ячинчӀого кин теле цеве квер кколеб мехалъ, цинги ккуна цеве квер, цо лъала хадисулгӀаниги ячинилан, дица чӀезабураб мехалъ, кабиналда яхъине лъугьана вах. ТӀад рагьараб тентги гьечӀеб бакӀги тӀатун. Дица хъамун машина нахъе вилълъана ахӀдун. Гьанже гъой гъарималда лъун пикру хӀалтӀулеб гьечӀо гьав гӀолохъанчи, ригьнадаги гьечӀей гьаясги. РекӀинарун цадахъ бухӀулеб бакӀалда тӀаса гӀолев унеб мехалъ, росда къватӀир унеб мехалъ, цо пуланав чиясул диданиги валданиги щаклъи кколел абураб жолтӀа, цинги бетӀер хӀалтӀулеб гьечӀо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир чӀужу Сафиятгун цадахъ вугеб мехалъ, къаси сардилъ унаго, кӀиявго, цо кӀиго чи, асхӀаби хьун гъосдаха. Гьаниб балагьуни хьун вуго гъолха. Гъосго ячун, заман бачӀа заман букӀун гъо Сафият ячун. Рилълъа церехун рилълъа гьагӀадан дир чӀужу Сафият йигила хьун гъос. Я Бичасул авараг, нижер дуда щаклъи кколарогури. Лавун гъоз. Дуда щаклъи нижер букӀине ресго гьечӀеб жо буго, щай дуца гьедин абулеб? ШайтӀан инсанасул бидулъ хьвадулев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бокьараб хиял буго, нилъер ихтияралда гьечӀеб жо. Цо щаклъи ккани, цо рагӀи тӀаде бицани, чӀужуялъул гӀумру хола. ЦӀодорлъи гьабизе ккола. ГӀемерисел хьитал рукӀуна болъонил кожаялъул. РукӀуна, рос чӀутизе ккелаха. ГӀемерисезда ратӀа рахъизеги лъаларо, гьелъул хӀукму щиб? Лъалев чияс босизе бегьулароха, лъаларев чиясе, чиясе щуха бугени. Бугин гьеб жо болъонилан нугӀлъи абулев чи вукӀарго босиги бегьилищха? МахӀрамиял чагӀи щал кколел? Бокьилан цо дагьаб гӀатӀидго бицине, цо дагьаб къокъго гӀатӀидго гьечӀо бицине гьаб. ГӀатӀидго бицине заман бала. МахӀрамиял чагӀийилан абула, магьари лъун нилъеца рачине бегьуларел чагӀи. Гьезда гъорлъе уна нилъер эбел, яц, яс, нилъер лъималазул, нилъер наслу, нилъер хадуб бугел лъималазул лъималазул лъималги. Гьединго нилъер эбелалъул яц, инсул эбел, кӀудияй эбел, гъозул эбел. ЯцгӀаллъиялде щвезегӀан бугеб агалъ. ЯцгӀал уже ячине бегьулей гӀадан йиго. Гъой нилъер махӀрамияй кколаро. Гъой гӀаданги нилъги цо рокъов, цо бакӀалда данделъизе ихтияр гьечӀо. КигӀан цо кӀудияв инсул рокъов гӀурал рукӀаниги. Вилълъахъизе кӀолебги букӀун, цогидав чи хӀежалде витӀизе бегьулищ? Гьединав чиясул хӀеж бегьулищ? ХӀеж гьаби, хӀеж тӀалъил абураб жо кӀиго батӀияб буго. ХӀеж тӀалъи букӀуна цо жиндирго черхалдалъунги, боцӀудалъунги, кӀиялдалъунги хӀалкӀвей. Гьев чияс жинцаго хӀеж гьабизе ккола. Ай, жиндаго хӀеж цинги гьабизе ине кӀолев вукӀун, дове инеги нахъвуссине кӀолев вукӀун. Гьанже цоги тӀалъи букӀуна боцӀудалъун хӀалкӀвей. БоцӀудалъун хӀалкӀвейилан абулеб жо буго, жиндирго черхалда тӀубазе кӀолеб гьечӀо гъосда хӀеж, бажарулеб гьечӀо, унтун вуго, щокълъун вуго. Гьебмехалъ гъосда хӀежалде нахъе гӀураб расходги буго, гъосда мехалъ кьун букӀун чи витӀизе ккола. Амма гӀемерисел чияз кӀвар гьабичӀого толеб буго, гьанир росулъ хуриреги унел, базаралтӀеги унел, чин хванщинахъе хабатӀеги рахъунел, чи хвараб мехалъ магӀи рокъореги унел. ЧагӀи кьун букӀун цо чи хӀежалде тӀун гӀенеккун чӀун вукӀуна. Гьагъазда тӀадаб букӀуна жодорго бажарунгутӀиялда хӀинкъи бугони кьун букӀун жодорго махӀрамияв чи, вас вукӀаниги, вац вукӀаниги цадахъ вачине. Цадахъ чиги вачун ани, бажарулаго. Дида цадахъ йикӀана 95 сон гӀумруялъул бугеб цо гӀадан, къулун гуро итлари гӀансаги гӀунтӀари гӀаданха. Дида ккун букӀана, гьай гӀаданалъ исана хӀежалъ рокизе биччаларел хвезабилавун. Валлагь, нуж бицун божиларо, дида цадахъ вукӀарав чанги гӀолохъанчи, татухун чӀараб мехалъ, гьагъа чӀужуялъ жеги цо минута дида цее кӀанцӀун гуро хадуб хутӀи гӀадан. Дица цӀехана гъозул гьалмагълъиялда щибила алъул хӀалтӀи биша щиб букӀун гьедила, Аллагьас бир рокъоб хуриги унила, херги хъвалила гьелъ, гӀакаги хьихьулила гьелъ. ГӀарахъ гӀадан йикӀуна. Цинги гъодин нилъеда ургъел гъолъул, гьанже гъол цогидазул бугелцаги, гъолъул гъоб хӀежалъул жо гьабизе ургъел цӀикӀкӀараб букӀана гъолъул. Бажариларе хӀинкъун йикӀунатла гъой. Гъодин ургъел цӀикӀкӀараб букӀун бугиналъ бугелъ гьарав цӀа бажарана гъолъул. Нилъехъаги бажарула гъоб цеве кколухъе, цинги чи цоги чи витӀун тӀубаларо. Гъов букӀуна цоги чи, мисал, гъов жив витӀулев чиги батӀаго жагьил чи витӀуларелъидал. Диналъул бичӀчӀи чи витӀуларо, гъов чиясдаги лъазе ккола жинца хӀеж гьабулев чи бажарулевищ вугев, бажаруларевищ вугев. Гъос абизе ккола, хӀарам вукӀун гъосе гъолъул гӀарац, херав чи жив витӀулев чиясул гӀарац гъов чиясухъа бажарулелъи лъалаго босизе. Гьелъие лъазе ккола чи щучи вугев. Нахъе лъун бугеб хвелукъи тӀубазе бугеб гӀарцуда хӀетӀ ахӀвелщина. Гьанже цоги гьелдаго цадахъ абизе чӀого гӀолареб, кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго. Цо-цо херал чагӀи ратулел руго 200, 300, 1000 гъурущги нахъа рокъорлъун, хвараб мехалъ рукъезилан, Аллагьас тӀад лъураб парз борхичӀого. Гьеб парз, гьеб жо буго исламалъул щуабилеб рукну. Гьеб щуабилеб рукнуги тӀубачӀого гьев чи хванани, гьев чиясда шаригӀаталъ тӀоцебе абулеб жо буго, дуца кьун мухьун чи витӀе хӀежалде, гьев чияс нахъа бугеб варисзабазда абулеб жо буго, хӀежалде чи витӀе, гьеб мехалъ гъоркь хутӀараб жоялда гурони мун хъвагейилан. ХӀежги гьабизе хӀалги кӀолеб букӀун, хӀежги гьабичӀого хварав чиясул хӀакъалъулъ аварагасул хӀадис буго, цинги жив хӀежги гьабичӀого хварав чи бокьани ягьудиявлъун, я бокьани насраниявлъун хвайила абилевилав. Гьеб жо нилъер цинги цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго гьеб жо. Рукъила абулеб магӀна щиб ккола? Рукъила абулеб жо кинав чиясда бичӀчӀулеб буго, тӀаде вачӀарав чиясда цадахъ ахиратги чӀун гъов чи гьобол кӀодо гьави. Я гъари, тӀаде вачӀарав чи гьобол кӀодо гьави, хварав чиясул иш гуро гъоб. Гьобол кӀодо гьавунаниги, кӀодо гьавичӀониги гъолъул гьумер-ничги, цинги рохелги, гӀадамал разилъиги гъоб буго нахъа ругел ирсилазе буго жо. Гъоз баччизе теват гъоб жо. Живго, жиндиего букӀине кколеб какги, кӀалги, хӀеж-гӀумраги, закат-сахӀги, чияр хӀукъукъалги, налъабиги тӀуран щай унарев вацӀцӀадго чи. Гьелдаса кӀудияв хвел-букъи щиб бугеб? Гьасе кьезе буго налъи бецӀичӀого, дов чиясул хӀакъги бикъараб жоги бецӀичӀого, Аллагьасе тӀад лъураб къо щуго какалъул рачӀого тарал чамалиго рецӀичӀеб какалги рукӀун, кӀалалги рукӀун, тӀаде жоялъе гьабичӀого паризаб хӀежги тун нахъа рокъор хӀакъор гӀарацги сукӀун, жив хвараб мехалъ вукъулев, щиб жо букъулев? ГӀодобалев гӀарац. КигӀан дагьабниги какги букӀун, кӀалги букӀун, хӀаж-гӀумраги букӀун, закат-сахӀги, назру-кафаратги букӀун, гьабураб садакъа, кигӀан гӀемераб жо садакъаде кьунаниги, гьагъаздаги тӀубачӀого, цо мискъала заррагӀанасеб кири гъосие бачӀунаро, гъоб садакъа-хайрат гьабураб нахъа вугев васиясеги мунагь буго, гъос гьагъаб положениялда вугев чи гъов вукӀин лъалев чияс босани гъосул садакъа гъохун хадуб, гъосеги хӀарамаб буго. Гьебго щинаб жо чи мунагьалъе ккезавизе бегьилищ чияс? Нилъедасаго тӀинкӀараб би парталалде анани, бичараб квер бахъун гӀолищ? ГӀоларо, би тӀаде араб бакӀалъ чуризе ккола. Гъолъул гӀайн тӀаса идабизе ккола, гӀайнда ккола нилъеда бихьулеб асар тӀаса идабизе ккола гъолъул, асарги тӀаса идабун лъим тӀасан тиризабизе ккола гъолъе. Цо кӀиго соналде бахинчӀеб керен хахулеб рахьдал жо гурони кваначӀеб лъимералъул бихьин лъимадул кӀущ буго, тӀаде лъим щвани гӀолеб жо. ХутӀаралъунги хъублъиялъул хӀукму цого даражалда буго. Берда бихьулеб гӀайн тӀаса инабун хадусала тӀасан лъим чвахизе ккола. ГӀайнаб жо ккола берда бихьулеб асар. Аллагьас нужее тавфикъ гьабеги. ТӀор ритӀидаса хадуб къосин гурони батӀияб жо гьечӀин мугъ. وما بعد الهدى إلا الضلال. ТӀор ритӀидаса хадуб къосин гурони батӀияб жо гьечӀин. Гьоркьоб бакӀ гьечӀин. Гьале нилъеда бихьулеб, диналъул вацал, дица бицунеб жо гурелъул нужеда гьаб садакъаялъул, вакъфуялъул, хварав чиясда хадуб гьабулеб жоялъул, гьаб жо дица абулеб жо гурелъул нужеда бичӀчӀулеб. Дун щив чи? Дида буго гьаб тӀохьода батараб чӀегӀерал мухъал цӀалун, гьаб жо гьадин бугилан бицин гуреб тӀокӀаб жиндир иш гьечӀев чи дун. Гьале районалъул имамас, гьале гьасда боржуларел чагӀи гъуре муфтияталде гъуре а. Имам халалъ, я Къуръан-хӀадисалда нахърилълъинчӀо лъида нахърилълъинел? Щив имамлъун кколев, щив цевехъанлъун кколев? Ахиралда хварал чагӀазда гьадав мунагьал чураги гӀумру Россия ракьалда вукӀарав чи вукӀана. Абуна, я гъари, гьев чиясда тӀад какги букӀун батила, кӀалги букӀун батила, хӀежги букӀун батила, гьеб жоялъул кафаратги кьун тейилан, пакетал рикьун дун росулъе. Щибас азанат витӀухъине щиб чакару пакетал. ГӀалайгьиссалам аварагас цо ягьудияз абуна мехалъ, нужеца хъанчи лагълъи гьабугейилан умумуз гьабулеб букӀараб жойилан абулеб букӀана дос. Гьале Къуръанги, гьале хӀадисги, гьале имамзабазул каламги, гьале нилъеда цере ругел церехъабиги. Нужее лъикӀлъи бокьун кӀалъалев, диналъул вацал. Нужеца гӀурулъе баниги эб щибни нижее элъул зарал гьечӀо. Нужерго хварав Аллагьасда цеве хвасарлъизе букӀин, нужееги пайда батизе букӀин кӀалъалев, диналъул вацал. Нужер щай мекъи бичӀчӀулеб? Аллагьас гьаз бицаралда, диналъул вацал, гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер гьаб мажлисги азар-азар квешаб бакӀал чурулеб мажлислъун гьабеги. Аллагьас гьаб бицараб жо лъикӀаб мажлис букӀанила абичӀого, цогӀаги жо тӀаде жинцаги гьабилилан гьабе, диналъул вацал, Камил. Гьаб Ассаламалъул нилъер цӀияв тарав представитель вуго, цо кӀиго рагӀи абизе гьев вахъинавичӀо, рес гьечӀо. КигӀан кватӀулев ватӀа Камил цевехун. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жамагӀат, нилъер 2018-абилеб соналде, бачӀунеб соналде унеб буго Ассалам газеталъе подписка, гӀайиб хьунго киса-кибего. Нилъеда лъалареб газета гуро, нилъер рокъобе гӀелму, лъайи бачӀунеб газета буго, гӀемераб халкъалъе гӀаламалъе мунфагӀат жиндаса щвараб газета буго. Цинги гӀалимзабаз, цебе гьаб гӀараб гӀелму, цинги лъалел гӀадамаз гурони, цинги мунфагӀат босизе рес букӀинчӀеб жо, жакъа рагьун, бихьун, магӀарул гӀурус алфавиталда хъван, нилъер рокъобе гӀелму бачӀунеблъун бугеб газет буго. Гьеб газет хъваялде хасаб кӀварги кьезе ккела, гьаниб, дир лъалеб бакӀалда дагьаб, цинги гъулъул подпискаги дагьлъун буго подписка, щай гурелъул, 500, 600-ги, 500-ги хозяйство батила, дов чияс гьикъулеб ана, 110, 500 подписка бугил абунха почалса цебе, гьеб жо цӀакъ дагь буго, диналъул вацал. Щай гурелъул, районалда ругел росаби 100 подписка, 120 хозяйство бугеб бакӀалсан бугеб, 100% хъварал, 70, 80% хъвараб. Гьеб жо 15, 20%, даже нилъер мугӀрул районазе, магӀарулазе, цинги муфтияталъ, динияб идараялъ биччалеб, нилъее биччалеб газет, нилъеда хьулги букӀуна гъозул нилъеца подписка гьабилан абун, минимум цо 30% гӀаги гӀадамазда гьабги хъвай, гьабги цӀалей, цинги абун гьадинаб букӀуна гъолъул палангицинха, гьебгицин тӀубан гьечӀо. Нужеца, диналъул вацал, жигар бахъе подписка гьабиялдаги, гьеб цӀалиялдаги. Гьелъул хасаб баракат буго, щай гурелъул, гьеб Ассалам газетаялъе кьучӀ авал Нурул Ислам газетаги, гьаб дица Ассалам абулалда цадахъго, гьаб кинабни рехсе гӀахьалаб буго Нурул Ислам газеталъеги кӀиялъего. Гьаб Ассалам газетаялъе кьучӀ лъуравго, къуддиса сирругьу, нилъер ЧӀикӀаса СагӀид устар, гьес абурабги буго, гьаб газет жинцаги цӀалула, чанги дида лъалареб, жинда лъалареб жоги гьаниб жаниб батула, гьаб хъвалареб, гьалъул миллат гьабуларев, гьаб цӀалуларев чиясдаса дунги рази гьечӀил абун. Жакъа муридлъун вугев чияс жиндир устарас абураб жоги буго, рокъоб бачӀунеб гӀелму бугев, гьелъул кьолеб гӀарацги буго, гьелда тӀаде жо щиб букӀине ккела. Жакъа муридзаби рукӀине ккела гьаб росулъ жани, гьеб палан тӀубазе гӀурал гӀаги. Щивав муридас хъвананиги тӀубалеб жо букӀуна гьеб, диналъул вацал. Цинги нилъеца, ну, гъолъухъ гӀемер чияс цӀикӀкӀунги бихьулеб буго, гӀарац буго, саламатаб гӀарац буго, гъолъухъ подпискаялъухъ кколеб жо буго. Цинги Аллагьас нилъ ракъунги тун гьечӀо, къечонги тун гьечӀо, чед хинкӀалъухъ гьарун инзеги ккун гьечӀо нилъ. Аллагьас берцинго хьихьараб мехалъ, гьагъаб газетги хъвачӀунани, тӀехьги босичӀони, садакъа-хайратги гьабичӀони, лъикӀаб рахъалде гъоб гӀарацги буссине гьабичӀонин гьагъаб жунаб жоялъухъ, нилъеца къиямасеб къоялъ кин жаваб кьели гьадин рахӀатго берцинго Аллагьас нилъ гьадин хьихьараб мехалъ. Гьеб исламалъе хӀалтӀизабулеб гӀарацги буго, гьеб газетги буго, гьеб Россиялъ гӀебеде киса-кибеги щун халкъалъе мунфагӀат. Жакъа нилъ диналъул лъаялъ гӀорцӀарал чагӀи руго. Жакъа гьаб гущин вагӀза гьабуна, гьабаалда хабар бицана. Нилъее цинги ахӀулеб как буго, гьабулеб вагӀза буго, хабар буго, мажгитал, мадрасаби руго. Жакъа Россиялда гьаб Дагъистан тун къватӀехун бакӀал руго, «Ассалам» газетаялдалъун жидехъе дин бачӀуна. ТӀокӀаб жидехъе лъай кидалда гьаб хадусеб газет бачӀина, яги кисада босила, кинда щвела, гьаб щварабго гьаб цӀалулеб бакӀал гӀемерал руго гӀадамал. Жакъа нилъ гьани газет хъвалел ругонани, гьагъаб газет цебетӀиялъеги, гьагъалъул представителал ритӀиялъеги, гьагъалъул иш цебе иналъеги, гьагъалдалъун гӀадамал тӀоритӀиялъеги, исламалде гӀадан рачӀиналъеги, нилъги гӀахьалалъун руго гьаб бакӀалда жаниб. Цинги гьагъаб кӀудияблъунги бихьуге, диналъул вацал, гьани ГӀалица представительги вихьизавила гьани, районалдаго «Ассаламалъул» представитель гьечӀого, росабалъ представителалги гьечӀого, гъоб жо рехун букӀана почалде. Нужеца цинги гьабулеб 18-абилеб соналде, иншаллагь, дун мутагӀилзабигун цадахъ гӀадам, дун дида тӀадаб жо буго, диналъул вацал, дица гьаб бакӀалда абун течӀого, дун нужехъе рокъо-рокъо, иншаллагь, щвезе вуго. Дица нужеда газетги бихьизабизе буго, дида тӀадаб амана дица тӀубазе буго, гьабали газетги, диналъул вацал, гьадинаб газет буго, подписка гьабейил абун. Цинги нужеца гьеб жо тохго тоге, ГӀалица представительги вихьизавила, иншаллагь. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьеб газеталда хурхун суал бачӀиналъул, кватӀиялъул, гъуба цинги бахъулеб толеб жоялъул нужер предложение щиб жо батанани, гьелъухъги гӀенеккизе хӀадур вуго дун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьанже, диналъул вацал, гъоб жо буго гьадин жоха. Гъоб буго периодичность уже жиндир авалалдасанго лъураб, первый число, масалалъе, дица сон 1 декабралъул газет, жакъа 2 декабрь буха. Сон дица 1 декабралъул газетаби бакӀ-бакӀалда точкабаздалъун росабалъе ритӀана улха. Гьанже, диналъул вацал, гьадин жо буго, гъуба дус абулеб чанги гӀадам дида рагӀана, доб действительности гӀадамазул пикру кколеб жо буго, масалалъе, цо сафар моцӀалде, Къурбан гӀидалде, кӀалбиччаялъул гӀидалде, цоги хӀажалъул хӀадурлъулел гӀадамал ругони, гъозие заранее, мисалалъе, цо номералъ цебего информация бачӀине бокьулеб буго гъозие. Гьанже гъоб битӀараб буго абулеб ругеха, но кидалго лъугьунеб гьечӀо гъобха, амма гӀемерисеб нужеца хал гьабе, исана нилъер муфти кӀудияс РабигӀул-аввалги баркун, аварагасул, гӀалайгьиссалам, моцӀги бугил абун баркараб номер, диналъул вацал, гьагъаб моцӀалда цебе бачӀана гъоб. Но кидалго лъугьунеб гьечӀоха гъоб, гъобги битӀа дос абулеб жоги буго доб гӀадамазе, но нилъ постоянный подписчикал ругонани нилъ, нилъер прошивкаги букӀуна рокъоб, ваккизе бегьула мун гъоркьцинаб гьаб бакӀалда бачӀараб газеталъ гъурагьанани, дуда гъоб материал батула, диналъул вацал. СалахӀиддин гьедин маккалде вухарав. Гьединлъидал гьеб Къуръан хӀадисалда СалахӀиддин гьедин маккалде вухарав. Гьединлъидал гьеб Къуръан хӀадисалда. Агьа, лъагӀали буго, диналъул вацал, лъагӀали гьабулеб бугонани 918 рублей, 918 гъурущ лъагӀали, бащда лъагӀали гьабизе бегьула подписка, рес гьечӀев чияс хадуб гьабизе букӀинаха, гьебги буго 459 рублей, 459 гъурущ, гьединги гьебги цинги гьедин сразу гьебги гьечӀил абурав чи вугонани, гъоб гибкий система буго, лъабго моцӀалъ гьабизе буго, гьезие, диналъул вацал, кӀиго моцӀалъ гьабизе буго, гьедин абунги гьабизе буго гьеб. Салам. Нижер цо данделъи букӀана гьитӀинаб цадахъ, Ассаламалъул бищун кӀудияв чигун цадахъ данделъи букӀана. Гъозул гъов представителяс бищун Ассаламалъул Дагъистаналда кӀудияв Мукуш Дибировас бицана, кӀудияс АхӀмад-афандияс абунила газета бахъарама жиндихъе щвезаби цӀализе букӀин. Жудоца бакъани тӀаса хадуб газета бахъанани, нагагь къватӀиб бачӀанани, хутӀуцеб хекко щвезабулев цо, хутӀуцеб осухъе кьолила цӀализе. Бакъани тӀаса хадуб газета къватӀиб бачӀани, тӀоцебе АхӀмад-афандияс кьурарила къасде рогьинегӀан газета цӀалулаго вукӀун, нахъиса къо кьезегӀан толин. МаркӀачӀуса бакъани тӀаса хадуб осухъе газета жуца щвезабулел. Гьедин кӀудиясги жинцаго цӀалулеб газета буго, диналъул вацал, гьеб, нилъецаги цӀализе, нилъее жиги цӀикӀкӀун хӀажатаб букӀинарищ гьеб? Иншааллагь рахӀман, доле МухӀаммад Расул вуго нилъер представитель, гьевги вихьизавила дуда, дугӀаги гьабун толеб буха, диналъул вацал, дугӀа гьабизе буха. Къабул гьабе, АхӀмад, къабула, камила. Макка хӀарамалда ахӀа, КагӀба хӀарамалда ахӀа, Масжидул хӀарамалда ахӀа, къабула мажлисунаде Аллагь. Гьеб сабаблъиялдасан киназулго аварагасул шапагӀат, баракат щвеялъул сабаблъунги гьабе, Аллагь. ХӀакъикъиялъ Аллагьлъиялъул сабаб, хӀакъикъиялъ авараг вокьиялъул сабаблъунги гьабе, Аллагь. Киназулго мунагь-хатӀаги тӀаса ун, хӀусну хатима щвеялъул сабаблъун гьабе, Аллагь. Киназулго ракӀа-мацӀа гӀамалалги рацӀцӀа гьабе, Аллагь, кӀиябго рукъалда мурадалдаги щвезабе. ФатихӀа. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.